أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن ترسم خطاهم ونهج مناهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، baadiŋ misilimoolu, baadiŋ lamerilaalu, ali be daa wo daa, m be a fo la ali ye ko السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɲiŋ tafsiiroo le mu hani saayiŋ, m bi taa la Suuratu Huud. مكية، Maka sooroo le mu, وآياتها 123، aaya 123. Suuratu Huud, Huud mu nabiyemmoo le ti, عليه السلام. Miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ na moolu ye a batandi baake. I ye a kii moolu minnu kaŋ, i ka a fo wolu le ko Aadinkoolu. I ye sooroo ɲiŋ toolaa Suuratu Huud la. Ala ye a la kuuɲaalu saata jee le, سبحانه وتعالى. الحمد لله رب العالمين. Janniŋ a be futa la ate ma, a ye Nuuhu ɲolu fo le, عليه السلام. Niŋ a be wo ɲaama, m bi taa la sooroo kono doroŋ, n te tambi la ɲaato. Nabiyemoolu minnu fota jee, i bi naa la le. Be wolu kono Nabiyullah Salih, Nabiyullah Lut, Nabiyullah Shuaib, Nabiyullah Musa, Nabiyullah Harun, عليهم السلام جميعا. Aqiida le mu, niŋ i ko Maka sooroo, m bee ŋa a loŋ ko aqiida, ko maa baake loŋ tafundoo ti. الحمد لله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى be a fo la بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. Ko ɲiŋ harafu saboolu, Ala le lonta a la kerekeroo la jee. كتاب، kitaabu le mu ɲiŋ Alkur'aanoo ti. أحكمت آياته، miŋ ye a loŋ ko a la aayoolu, i ye i bee tobendi le. A bee be buuɲaariŋ, a be sooririŋ kuuɲoo la. Naasi wo naasi ti jee. ثم فصلت، wo koolaa i ye a bee bo ɲoo to. Halaaloolu niŋ haraamoolu, niŋ joŋ si suula feŋ wo feŋ na i la baluwo niŋ i la laakira. من لدن حكيم، a bota kiiti tobendiŋ mansa le bulu, خبير، miŋ keta kuu koto lonnaa ti. ألا تعبدوا، ko ali kana feŋ wo feŋ batu. ألا تعبدوا، ko ali kana feŋ wo feŋ batu. إلا الله، fo Ala Taala. إنني، ko nte de, لكم، atelu ye, منه، ka bo Ala maafaŋ na, نذير، masilandirilaa le mu n ti, وبشير، aduŋ seewondirilaa le fanaŋ mu n ti. Muhammadu be kuma la a mantoolu ye. A be kuma kaŋ bankankoolu ye, aniŋ a mantoolu muumee bee. وأن استغفروا ربكم، ko ali si ali Maariyo, ali si kafaroo ɲini a bulu, ثم توبوا إليه، wo koolaa ali ye muru ka tuubi ka taa Ala kaŋ, يمتعكم متاعا حسنا، a si ali niyo diyandi, nii diyandi ɲimmaa la, duniyaa to, harajee ɲimmaa si tara ali ye, إلى أجل مسمى، ka naa waati kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo be toolaariŋ Ala yaa le de, wo waatoo be looriŋ. ويؤت كل ذي فضل فضله، a si fisimanteeyaa dunkee wo dunkee, a si a joo a la baaroo to, fisimanteeyaa la. Ala si a la fisimanteeyaa dii wo la de. Si ɲiiɲaa, si joo i la baaroo la, a ye feŋ fanaŋ laa a kaŋ koteke. ويؤت كل ذي فضل, a si diiroo ke fisamanteyaa tii wo tii la, baara kende tiyolu, فضله, a la baara betoo joo la, aniŋ ka a lafaa fanaŋ. وإن تولوا, bari niŋ ali ye ali koo dii, ali maŋ soŋ Ala batu la, فإني, ko nte de, أخاف عليكم, m be silandiŋ atelu ma, عذاب يوم كبير, luŋo yankankatoo la, miŋ ye a loŋ ko a warata baake, niŋ ate le mu alikiyaama luŋo ti. إلى الله مرجعكم, ali bee muruu dulaa ka taa Ala Taalaa le kaŋ, وهو على كل شيء قدير, وهو, ate Ala Taalaa de, على كل شيء قدير, ate mu feŋ muumee bee noolaa le ti, a maŋ kori kuu la niŋ a pareeta miŋ ke la. ألا, a tooɲaa la, إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. Ibn Abbas ko, ɲiŋ jiita في الأخنس بن شريك, a jiita wo le kuwo to, a ka sii nuŋ kiilaa fee صلى الله عليه وسلم, a ka i kali ko, ate ye kiilaa kanu le, صلى الله عليه وسلم, a ye a tara miŋ be a kono, wo niŋ wo maŋ kiliŋ a ka miŋ fo banta la. Munta Ala be ate le ma jaŋ. Kurtubi ko, Ala be kibaariloo ke kaŋ fulankafu moolu, i la jawuyaa miŋ ye a loŋ ko i ye a tiliŋ nabiyomoo la صلى الله عليه وسلم, aniŋ muuminoolu, i ka ɲiŋ miira ko wo be nukuŋ na Ala Taalaa ma le, i la wo alihaaloolu, munta i ka i sisoo biti feŋ ne fee meŋ mu jawuyaa ti kiilaa ye صلى الله عليه وسلم, aniŋ muuminoolu. I ka lafi wo la puru ye i faŋ maaboo Ala Taalaa ma, puru a kana i wura ke la banta. الله أكبر. ألا, ko yeyi tooɲaa, إنهم, itelu, يثنون صدورهم, i ka i sisoo biti feŋ ne fee, wo le mu kiilaa jawuyaa ti, صلى الله عليه وسلم, aniŋ muuminoolu, ليستخفوا منه, fo i si i faŋ maaboo Ala Taalaa ma. ألا حين يستغشون ثيابهم, a ko tooɲaa la, niŋ tuma miŋ na i la faanoolu, i ye wolu taa, i ye a biti i faŋ na, يعلم ما يسرون, Ala ye a loŋ ne i ka miŋ kulloo, وما يعلنون, aniŋ i ka miŋ bankendi ka a laa kene. إنه, ate Ala de, عليم, lonnaa baa le mu a ti, بذات الصدور, sisi duŋ kewolu la, ka feŋ wo feŋ miira i sisoo kono, janniŋ i be a miira la, Ala Taalaa ye a loŋ ne. وما من دابة في الأرض, ko daafeŋ kiliŋ te bankoo kaŋ, إلا على الله رزقها, fo i si a loŋ ko wo harajewo a be Ala Taalaa le kaŋ. Niŋ a ye a tara suŋolu ye ɲiŋ loŋ, i be suuɲaaroo bula la le. Niŋ a ye a tara tappalelaalu, boyinkannaalu, niŋ a ye a tara minnu ka suuɲaaroo ke ɲapinkaŋo la, aniŋ minnu ka a ke kalaa la, wolu fanaŋ ye ɲiŋ loŋ nuŋ, toŋ nuŋ i be foɲo la le, i ye a loŋ ko i harajewo de, wo te fili la muumee ke, kaatu a be mansoo miŋ bulu, a garantita wo le to, diina niŋ a be ite buloo kono. Ala Taalaa ko سبحانه وتعالى, وما من دابة, ko daafeŋ kiliŋ te, في الأرض, bankoo to, إلا على الله رزقها, fo i si a loŋ ko wo harajoo be Ala le bulu, ويعلم مستقرها, Ala ye wo la sabati dulaa, a ye a loŋ ne, ko Ibn Abbas ye a fasari ɲaamiŋ, ومستقرها ومستودعها, aniŋ a maaboo dulaa niŋ a faata, a be baadee la daamiŋ. Ibn Abbas ye a fasari wo ɲaama le de. كل في كتاب مبين. Wo muumee bee, a bee be kitaaboo le to miŋ ye a loŋ ko a la kuwolu bee be safeeriŋ, a be laariŋ kene. وهو الذي, ate lom mansoo ti, خلق السماوات, miŋ ye sanfata worowuloo daa, والأرض, aniŋ bankoo, في ستة أيام, tili 6 kono, a ye saŋo niŋ bankoo daa. وكان عرشه على الماء, a ye a tara Ala la areesoo, wo be jiyo kaŋ. وكان العرش قبل خلقهما, janniŋ i be bankoo daa la, a la areesoo tara nuŋ wo ɲaama. Zamakhshari ko daafeŋ kiliŋ te a la areesoo koto wo tumoo. Wo ye a yitandi ko, a la areesoo niŋ jiyo, a ko wolu le daata saŋ fata 70 niŋ banku fata 70 ɲaa. والله تعالى أعلم. وكان عرشه على الماء, a ye a tara Ala la areesoo, wo be jiyo kaŋ, ليبلوكم, ɲiŋ kamma la, a si ali kotoboo ka ali jarabi, أيكم أحسن عملا, atelu kono, jumaa le la baaroo ɲiiɲaata ka tambi a kafuɲoo la, miŋ la baaroolu ɲiiɲaata, a ye wolu joo arajanna la, Ala maŋ bee bula la wolu kono. ولئن قلت, ko wallahi niŋ i ko, إنكم, atelu de, مبعوثون, i be ali wulindi la le ali la saayaa koolaa, من بعد الموت, saayaa koolaa, ليقولن الذين كفروا, ko wallahi, ليقولن الذين كفروا, ko wallahi moolu be a fo la le minnu kaafiriyaata, إن هذا, ko ɲiŋ kuma kawo ɲiŋ, wo maŋ ke feŋ wo feŋ ti, ka a fo moolu be wuli la, إلا سحر مبين, fo ko doroŋ korite le mu, miŋ ye a loŋ ko a la koriteyaa, wo be laariŋ kene le. Ko ɲiŋ Alkuraanoo, i si a fo ko korite le mu wo ti, miŋ be laariŋ kene. ولئن أخرنا عنهم العذاب, ko wallahi, niŋ ŋa yankankatoo, ŋa a dukundi i ma nuŋ, a maŋ naa i kaŋ, إلى أمة معدودة, ka naa fo waatindiŋ kaŋ, ليقولن, wallahi i be a fo la le ko, ما يحبسه, muŋ ne ye a tinna, muŋ ne ye a muta, a maŋ naa ka jele kiilaa la صلى الله عليه وسلم. ألا, Ala ko yeyi, يوم, tooɲaa, يوم يأتيهم, luŋ miŋ na yankankatoo bi naa i kaŋ, ليس مصروفا عنهم, wo luŋo to i te a murundi la ka bo itelu maafaŋ na, feŋ ti jee miŋ si a ɲori. وحاق بهم, a notota itelu la, ما كانوا به يستهزئون, i ka jele nuŋ miŋ na, wo yankankatoo, wo notota i la. ولئن أذقنا الإنسان, ko wallahi niŋ ŋa hadamadiŋo nenendi, منا, ka bo m bulu, رحمة, neemoo la, ثم نزعناها منه, wo koolaa n naata naa a buusaa a la, jaatakendeyaa loŋ baŋ, neemoo le mu, niŋ a ye a dii, a naata a taa, feŋo naafuloo, neemoo le mu, niŋ a ye a dii, a naata a taa, diŋo fanaŋ mu neema le ti, niŋ a ye a dii, a naata a taa, mansayaa mu neema le ti, niŋ a ye a dii, a ye a taa, palaasoo mu neema le ti, niŋ a ye a dii, a ye a taa, aniŋ duniyaa kono n ka n faŋ neemandi feŋ wo feŋ ne la, biriŋ a senefeŋ fo a beeyaŋ, fo a tara dulaa, niŋ Ala ye a taa, a ko إنه, ate hadamadiŋo de, ليئوس كفور. I si naa a je, a keta jikilateelaa baa ti, wallahi, a si jikilatee Ala la neemoo la, a si ke kaafiri baa ti, fo Ala ye minnu maakoyi deŋ. Haa, bari moo jamaa bi jee, masiiboolu ka wolu bondi noo to le. ولئن أذقناه نعماء, ko wallahi, niŋ ŋa a nenendi neemoolu la, بعد ضراء, tuma miŋ koolaa, niŋ ŋa a neemandi, ولئن أذقناه نعماء, ko wallahi, niŋ ŋa a neemandi, ŋa a nenendi neemoo la, بعد ضراء, mantooroo koolaa, مسته, miŋ ye a loŋ ko a ye ate maa, albalaa koolaa, fuwarayaa loŋ baŋ, kuuraŋ loŋ baŋ, ليقولن. ليقولن, wallahi a be a fo la le ko, ذهب السيئات عني. Saayiŋ niŋ a ye a tara ɲiŋ korona taata, moo doolu si kuma jamaa fo. ليقولن, wallahi a be a fo la, ذهب السيئات عني. Ko koleyaa kuwolu, kuu jawoolu bee bota m maafaŋ na le, fuwarayaa taata, detoo taata. I si a fo ko kuu doo nene maŋ soto. إنه, ate hadamadiŋo de, i si naa a je, لفرح فخور, i si naa a je a balafirinta, a be wasu la. Ate Ala la neemoo jayi la. Hadamadiŋolu jamaa la, a maŋ ke ko bee be wo ɲaama fanaŋ. Bari jamaa be wo le ɲaama. إلا الذين صبروا, fo moolu minnu ye a loŋ ko i sabarita. A fele Ala be tiliŋ yitandi la jaŋ de. إلا الذين صبروا, fo moolu minnu sabarita, وعملوا الصالحات, i ye baara betoolu baara, أولئك, wo moolu, لهم مغفرة, junube kafari le be wolu yeŋ, وأجر كبير, joo fanaŋ be i yeŋ, miŋ ye a loŋ ko a warata baake. فلعلك, a doo be a to ite Muhammadu صلى الله عليه وسلم, Tarikun ba'da ma yuha ilayka. Fo si feŋ doo tu jee, i ye miŋ kiilaariyaa jindi i kaŋ, fulankafu moolu, i ka miŋ ɲini i bulu. La ilaha illallah. To. Fala'allaka, a doo be a to ite, tarikun, tuurulaa le mu i ti, ba'da ma yuha ilayka, feŋo doo la, i ye miŋ kiilaariyaa ki i kaŋ. Yaani, i te a futandi la. Yuha ilayka, i ye miŋ kiilaariyaa ki i kaŋ, wa da'iqun bihi sadruka, i sisoo si dete. Wo fee, niŋ i ye a futandi, an yaqulu, i kana a fo ko, lawla unzila alayhi kanzun, a fo ite, sanu dumboolu jindila a kaŋ naŋ baŋ, aw jaa ma'ahu malakun, warante malaayikoo ye naa a fee baŋ, wo ye tara a fee ka a tooɲaayandi. Innama anta nadhirun. Kuma mu miŋ ti, ite mu masilandirilaa doroŋ ne ti, wallahu, Ala Taala duŋ, ala kulli shay'in wakilun. Feŋ wo feŋ, ate be looriŋ wo kunna le de, ate le mu loolaa ti kuwolu muumee bee la. Am yaquluna iftarahu. Ko duŋ, a kumoo bula i be a fo la le ko, a ye a faniyaa fo a faŋ ye le. I be wo le fo la ko, ɲiŋ Alkuraanoo, ko i ye a dada i faŋ ye le. Qul fa'tu bi ashri suwarin, a fo i yeŋ ko, ali soora 10 ɲoŋ naati, mislihi, miŋ be ko ɲiŋ Alkuraanoo, muftarayatin, miŋ ye a loŋ ko, ali be a faniyaa fo la ali faŋ ne ye, ali ye taa dada, ali la neŋ koyoolu ye sii, ye soora 10 ɲoŋ dada baŋ, ɲiŋ Alkuraanoo ɲoŋ doo to, wad'u man istata'tum, ali kumandiroo ke moolu la, feŋolu la minnu ye a loŋ ko, ali ye miŋ noo, min dunillahi, Ala Taala tanoolu to, ali i bee kumandi, i ye ali maakoyi, in kuntum sadiqina, niŋ a ye a tara ali be tooɲaa le fo kaŋ, ka a fo ko, ɲiŋ Alkuraanoo, moo si a naati noo a faŋ ye le, ali fanaŋ ye taa, ali ye doo naati jee baŋ, miŋ niŋ ɲiŋ mulunta, i be a noo la le baŋ? I te a noo la. Fa in lam yastajibu lakum, ko niŋ i maŋ i dankuŋ wo la, ali ye i kumandi miŋ kaŋ, i maŋ wo noo, fa'lamu, ali a loŋ, annama unzila bi ilmillahi, ko Alkuraanoo ɲiŋ de, i ye a jindi Ala Taala la londoo le la, wo le mu kiilaariyaa ti a ye miŋ jindi, a jindi miŋ na, wa an la ilaha illa huwa, ko tooɲaa batu manso maŋ soto fo ate Ala Taala, fa hal antum muslimuna, a fo atelu, ali be misilimeyaa la le baŋ? Ali i ɲininkaa wo la. Baawo daliiloolu, i maŋ feŋ naati noo. Man kana yuridu alhayata addunya, Ala ko moo wo moo keta a be lafiriŋ duniyaa baluwo le la, wa zinataha, a niŋ a janku feŋolu, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, wolu la baaroolu, m be i joo la a la duniyaa to jaŋ ne, wa hum fiha la yubkhasuna, aduŋ i te itelu naasi la de. Ulaika alladhina, wolu le mu moolu ti, laysa lahum fil akhirati, a maŋ tara minnu ye laakira, illa nnaru, fo dimbaa, wa habita ma sana'u, i ye miŋ bee baara baara ɲimmaa to, a bee boyita, fiha, duniyaa to jaŋ, wa batilun ma kanu ya'maluna, i be miŋ baara kaŋ, wo fanaŋ mu feŋ tiɲaariŋo le ti, wo maŋ kiima soto koteke, wo bee mu feŋ tiɲaariŋ ne ti. Afaman kana ala bayyinatin, a fo moo miŋ tarata daliila koyi kaŋ, min rabbihi, ka bo a Maariyo bulu, wa yatluhu shahidun, seedoo be wo nooma. Afaman kana, a fo moo miŋ keta, ala bayyinatin, a be daliila koyi le kaŋ, min rabbihi, ka bo a Maariyo bulu, wa yatluhu shahidun, seedoo wo be wo nooma, minhu, miŋ bota Ala Taalaa bulu. Ibn Abbas ko, wo le mu Jibril ti, alayhi salam. ومن قبله كتاب موسى, janniŋ ate niŋ ɲiŋ kitaaboo bi naa, Muusa wo le naata nuŋ, Ala la kitaaboo, Muusa la kitaaboo, wo le be a ɲaato. ومن قبله كتاب موسى. Janniŋ Alkuraanoo ɲiŋ bi naa, كتاب موسى, Muusa la kitaaboo, wo le naata إماما, ka ke ɲaatonka ti, moolu siiyaa ka miŋ na, ورحمة, aniŋ ka ke neema ti. أولئك, wo moolu, يؤمنون به, itelu be liimaanayaa la wo la le, يصدقون بالقرآن حق التصديق. Wo le moolu ti, minnu be nooroo kaŋ. أولئك, wo moolu, يؤمنون به, wolu be liimaanayaa la ɲiŋ Alkuraanoo la le. ومن يكفر به, bari moo-wo-moo kaafiriyaata a la, من الأحزاب, ka bo ɲiŋ kafoolu kono, ɲiŋ diina ti doolu kono, فالنار موعده, dimbaa, wo le mu wo laahidu dulaa ti, i be a samba la daamiŋ. Moolu minnu ka a fo ko, moo doolu minnu be diina koteŋolu kaŋ, alijana maŋ ke moo taa ti, niŋ ŋaniyo seneyaata, wolu fanaŋ be Ala la kumoo moyi, سبحانه وتعالى. ومن يكفر به, moo-wo-moo kaafiriyaata Alkuraanoo ɲiŋ na, من الأحزاب, ka bo kafoolu kono, فالنار موعده, dimbaa ɲiŋ, niŋ ate le mu jahannama dimbaa ti, wo le mu wo maarii beŋ dulaa ti, a bi taa la daamiŋ. فلا تك في مرية منه, i kana tara sika-wo-sika to ɲiŋ Alkuraanoo to. إنه الحق, ate le mu tooɲaa ti, من ربك, ka bo i maariyo bulu, ولكن أكثر الناس, bari moolu duŋ jamaa bi jee, لا يؤمنون, wolu buka liimaanayaa, i te liimaanayaa la muumee ke. ومن أظلم, jumaa le ye tooɲeeroo ke koteke, ممن افترى على الله كذبا, moo ti miŋ ye faniyaa dadaa, a ye a laa Ala la. أولئك, wo moolu, يعرضون على ربهم, alikiyaama luŋo le i be wolu yitandi la i maariyo la le. ويقول الأشهاد, seedoolu si a fo, wo le mu daafeŋ koteŋolu, malaayikoolu aniŋ kiilaa mantoolu, صلى الله عليه وسلم. ويقول الأشهاد, seedoolu si a fo, هؤلاء الذين كذبوا على ربهم, ɲiŋ loŋ moolu ti, minnu ye faniyaa laa i daa Mansoo la, ألا لعنة الله, i ye tooɲaa Ala la dankoo de, على الظالمين, a be tooɲeerilaalu ma, niŋ ate loŋ fulankafu moolu ti. الذين يصدون عن سبيل الله, moolu loŋ minnu ye a loŋ ko i ka bantambili moolu niŋ Ala la siloo teema, wo itelu te a ke la, i te lafi la moolu fanaŋ ye a ke. ويبغونها عوجا, i ka lafi wo siloo ye jenke, a kana ke sila tilindiŋ ti. وهم بالآخرة هم كافرون, a ye a tara itelu, i be kaafiriyaariŋ laakira faŋo la, i maŋ tallaara a la. أولئك, wo moolu, لم يكونوا معجزين, wolu maŋ ke korindirilaa ti, في الأرض, bankoo kaŋ, ka naa dulaa tee la niŋ i si ka naa la yankankatoo ma. Wolu maŋ ke moo ko Ala korindilaa ti de. وما كان لهم, a maŋ tara itelu ye, من دون الله من أولياء, loolaa te i yeŋ Ala tanoolu to, miŋ si loo i yeŋ ka i maakoyi, ka Ala la yankankatoo bondi i maafaŋ na. يضاعف لهم العذاب, yankankatoo, i be a lafa-lafaa la itelu ye ɲoo kaŋ ne. ما كانوا يستطيعون السمع, itelu be daamiŋ, i te ɲiŋ noo la niŋ i si moyiroo ke noo, soko i si jeere ke. وما كانوا يبصرون, i maŋ ke moolu ti niŋ i si a fo ko i si jeeroo fanaŋ ke noo. الله أكبر. سبب تشديد العذاب ومضاعفته عليهم. Ko yankankatoo la koleyaa aniŋ ka a lafa i ye ɲoo kaŋ, wo le mu أن الله جعل لهم سمعا وبصرا. Ala ye tuloolu le ke i la, moyirilaŋo aniŋ jeerilaŋo. ولكنهم كانوا صما عن سماع الحق. Bari i keta nuŋ duniyaa to, i tuloolu be sukiriŋ tooɲaa ma, i ɲaalu fanaŋ buka i je. I maŋ i faŋ nafaa wolu la. Ala maa m bee tanka la ɲiŋ na. Ala ko. Yoo, ما كانوا يستطيعون السمع, i maŋ ke nuŋ niŋ i si ɲiŋ noo ka moyiroo ke miŋ si i nafaa, وما كانوا يبصرون, i maŋ ke moolu fanaŋ ti minnu ka i je. Kuwolu la minnu ye a loŋ ko wolu tambita, i si kawandi i la nuŋ. أولئك الذين خسروا أنفسهم, wolu loŋ moolu ti minnu foota i faŋolu la, i bonota i faŋolu to. وضل عنهم, a filita i ma, ما كانوا يفترون, i ka miŋ faniyaa fo nuŋ i la jalaŋolu to, aniŋ kuu koteŋolu minnu si i maakoyi alkiyaama luŋo la, wolu bee filita i ma. لا جرم, ko tooɲaa, حقا، أنهم في الآخرة هم الأخسرون. Ko itelu de duniyaa to, itelu loŋ moolu bee moo bonoriŋolu ti, minnu bonota. I foota, i kasaarata. إن الذين آمنوا, moolu minnu ye a loŋ ko i liimaanayaata, وعملوا الصالحات, i ye baara betewolu baara, وأخبتوا إلى ربهم, wo moolu, i keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i sondomoolu i ye a dii Ala la, سبحانه وتعالى. وهو الاطمئنان إليه سبحانه والخشوع له والانقطاع لعبادته. وأخبتوا إلى ربهم, i naata i ye sondomoo bee dii Ala la ka a kuntu niŋ feŋo bee la, ka taa i daamansoo kaŋ. أولئك, wo moolu, أصحاب الجنة, wolu loŋ arijana dunkewolu ti, هم فيها خالدون, itelu be tara daamaariŋ jee le. Ala maa m bula la wo moolu kono. مثل الفريقين, ɲiŋ kafu fuloolu misaaloo, muuminoolu aniŋ kaafiroolu, wolu misaaloo be ko, كالأعمى والأصم والبصير والسميع. كالأعمى, a be ko finkintewo, والأصم, aniŋ tulukutuntewo. Moo fele miŋ ye a loŋ ko a ɲaa buka i je, a tuloo buka i moyi, والبصير, aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko والبصير, aniŋ moo miŋ ka i je, والسميع, aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko a ka i moyi. A munta ko niŋ i ko كالأعمى والأصم, a be ko finkinte niŋ jiminte niŋ tulukutuntewo, wo le mu a ye kaafiroo misaali wo le la. Moo miŋ ye a loŋ ko a ɲaa buka i je, a tuloo fanaŋ buka i moyi. والبصير والسميع, moyirilaa miŋ ka i je, a ka i moyi, wo le mu muuminoo ti, a ye wo misaali wo le la. Ɲiŋ moo fuloolu. هل يستويان مثلا, a ko fo wolu moo fuloolu, wolu si kaaɲaŋ misaaloo la baŋ? I si wolu misaali noo ɲoo la? أفلا تذكرون, afo ali te miira la baŋ? Niŋ i ye a juubee, maŋ ke fisimanteyaa ti laakira. Bari bituŋ duŋ, moo wo moo lafita le a ye i je. Moo wo moo lafita a ka i moyi. Bii moolu ka kodi baa le bula ɲiŋ feŋolu kunna puru i si i je noo. Ka kodi baa le ke jee jaararoo la. Moolu fanaŋ kodi baa loŋ tuloo la karoo la. Woto bee be lafiriŋ na ka i je, bee be lafiriŋ na ka i moyi. Bari bituŋ duŋ, n kana ɲoo ŋayiba a la. N ka jaŋ fanaŋ si a kalamuta ko, moolu la lafoo ɲiŋ doo le, i maŋ lafi ɲiŋ doo la. Wo le ye a tinna Ala سبحانه وتعالى a ye ɲiŋ misaaloolu, a ye i buntaŋ jaŋ. Naam, i si a kalamuta wo ɲaama. أفلا تذكرون, afo ali te kawandi la baŋ, ali ye miira? So jalaŋ yiri kuntoo, i ka wo taa, i ka wo batu, i ka Ala tu jee سبحانه وتعالى. Miŋ ye a loŋ ko mansoo le mu, niŋ i kumata a ye i moyi, niŋ i baarata a ye i je. Jalaŋo duŋ, a buka feŋ je, a buka feŋ moyi. I ko Ibrahima عليه السلام, a ye miŋ fo a faamaa ye kay, يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. N faa, muŋ ne ye a tinna i ka feŋ batu miŋ buka i moyi, a buka feŋ moyi, a buka feŋ je, a te i nafaa noo la feŋ wo feŋ na? Ali ŋa kaburoolu bula, kaburu batoolu bula. Niŋ i taata kaburoo to, duwaa kaburu duŋ kewolu ye. Kana feŋ daani jee. Kana banku taa. Ali ŋa Ala daani n na haajoolu la, subhanahu wa ta'ala. N be loo la le jaŋ ne, inshallah, fo janniŋ waati, n si naa dati Nabiyullahi Nuhu la qissa to. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، baadiŋ lamoyirilaalu, ali be daa wo daa, n be a fo la ali ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲiŋ tafsiiroo le mu, n be surat Hud. N taata le fo aaya 24, sooroo ɲiŋ kono. Ala ka misilimoolu niŋ kaafiroolu misaali jeerilaa niŋ jeebaloo la, aniŋ moyirilaa niŋ moyiribaloo, fo wolu misaaloo si kaaɲaŋ, ko fo i te kawandi la baŋ. Bee ye a loŋ ne wolu te kaaɲaŋ na, kaatu bee lafita a ye i je, bee lafita a ye i moyi. Wo le ye a tinna n ka kodi baalu joo wolu kunna, pour que jaara ka i murundi naŋ. Bii n bi taa la daameŋ, wo le mu aaya 25. Mansa Baa Mansa Kallankee, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. A be a fo la: ولقد أرسلنا نوحا, ko wallahi tooɲaa ɲaama, ŋa Nuhu kii le. Ate le mu nabiyemmoo ti alayhi salam, إلى قومه, ka naa a la moolu kaŋ, إني, ko nte de, biriŋ a futata i ma ko i ye nte de, لكم, atelu ye, نذير, masilandirilaa le mu n ti, مبين, miŋ na masilandiroo be laariŋ kene. ألا تعبدوا, wo le mu ɲiŋ ti ko ali kana feŋ wo feŋ batu, إلا الله, fo Ala Taala. Aduŋ ali ye a loŋ ko Nuhu de, a naata minnu kaŋ alayhi salam, wo moolu, wolu le ka a fo, لا تذرن ودا. Ali kana Wuddi tu jee. لا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. Wudd, Suwaa, Yaguth, Yauq, aniŋ Nasr. Ɲinnu mu jalaŋolu le ti minnu ye a loŋ ko i ka i batu, aduŋ i ye moo baalu minnu tambita nuŋ lonnaalu, i ye i toolaa wolu le la. I naata naa ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i ka wolu la statueolu ka i batu. Ko ka jalaŋ batoo dunta wo tumoo le la. Nuhu ko i ye ko, alayhi salam, Ala ko, a neŋo kaŋ, ألا تعبدوا, ko ali kana feŋ wo feŋ batu, إلا الله, fo Ala Taala, إني, nte de, أخاف, n be masilandiŋ, n be silariŋ baake, عليكم, atelu ma, عذاب يوم أليم, luŋo yankankatoo la, miŋ ye a loŋ ko a diminta, wo le mu alikiyaama ti. فقال الملأ الذين كفروا, moolu ko minnu ye a loŋ ko i kaafiriyaata, ɲaatonka baalu, من قومه, ka bo a la moolu kono, ما نراك, ntelu maŋ i je feŋ wo feŋ ti, إلا بشرا, fo fatee kaŋ ke, مثلنا, n ɲoŋ doo le mu i ti, وما نراك اتبعك, aduŋ n maŋ a je moo fanaŋ bulata i nooma, إلا الذين هم أراذلنا, fo moolu minnu ye a loŋ ko wolu mu ntelu kono moo kenseŋolu le ti, feŋ te i fee, fuwaaroolu le mu, wolu le bulata i nooma, أراذلنا, wo le mu moo kenseŋolu, moo duumankoolu, بادي الرأي, minnu ye a loŋ ko wolu la miiroo, miira kenseŋ ne be i bulu, i maŋ miira soto miŋ si moo, i la miiroo nene maŋ moo. وما نرى لكم علينا من فضل, aduŋ n maŋ fisimanteeyaa je atelu bulu, miŋ te ntelu bulu. N maŋ a je ko atelu le fisiyaata ntelu ti, بل نظنكم كاذبين, bari wo kumoo bee tu jee, n ka ali je ko faniyaa foolaalu le mu alu ti, ŋa ali muta wo le ti. قال, Nuhu ko alayhi salam, يا قوم, atelu n na moolu wo, أرأيتم, a fo ali ye a je le baŋ, إن كنت على بينة, niŋ a ye a tara nte, N be daliila koyi le kaŋ, من ربي, miŋ bota n Maariyo bulu, وآتاني رحمة, a ye neema dii n na, من عنده, miŋ bota ate Ala bulu, فعميت عليكم, wo naata naa finke atelu ma, anu kunta ali maŋ a je, neemoo miŋ be nte bulu, أنلزمكموها, a fo n be ali forcé la ka wo neemoo ka bula a nooma baŋ? وأنتم لها كارهون, a ye a tara atelu, ali be wo kondiŋ, ali maŋ lafi a la. Wo le mu liimaaneyaa neemoo ti. ويا قوم, atelu n na moolu wo, لا أسألكم عليه مالا, n maŋ alu daani, n duŋ te alu daani la naafulu la, ɲiŋ kiilaariyaa futandoo kaŋ, إن أجري, n ko nte joo de, a maŋ tara feŋ wo feŋ kaŋ, إلا على الله, fo Ala Taalaa kaŋ doroŋ. وما أنا بطارد الذين آمنوا, nte duŋ maŋ ke moolu bayilaa ti n faŋ bala minnu liimaaneyaata, ka a fo ko fuwaaroolu le mu puru atelu si naa, n maŋ taa wo ke la. إنهم, itelu, ملاقو ربهم, i be i Maariyo, i niŋ a be beŋ na le, i be a beŋ ɲooyaa la le, ولكني, bari nte duŋ, أراكم, nte fanaŋ ka atelu je, قوما, moolu le ti, تجهلون, minnu ka jaahiliyaa, i buka feŋ wo feŋ kalamuta. ويا قوم, atelu n na moolu wo, hani saayiŋ, a be kuma diimaa fo la i ye de, a be kumoo sooneyandi la i ye, a ka a fo i ye ko n na moolu, n na moolu. ويا قوم, atelu n na moolu wo, من ينصرني, jumaa le be nte maakoyi la, من الله, ka bo Ala, ka tanka Ala ma, إن طردتهم, niŋ ŋa ɲiŋ moolu bayi n faŋ bala, أفلا تذكرون, a fo ali te i miira la baŋ ali ye kawandi? ولا أقول لكم, n duŋ te a fo la ali ye, عندي خزائن الله, ka a fo Ala la harajewo, a buŋo, wo be nte le bulu, a maaboo dulaa, ka a fo ko wo be nte le bulu. Hani, ولا أعلم الغيب, aduŋ tuŋa kuwolu, n maŋ wo fanaŋ loŋ, miŋ be ke la sooma koola, ko nte maŋ feŋ wo feŋ loŋ kuu nukundiŋolu to. ولا أقول, aduŋ n te a fo la fanaŋ, إني ملك, ko nte mu malaayikoo le ti, ka naa ali kaŋ. ولا أقول, n duŋ te a fo la fanaŋ, للذين تزدري أعينكم, moolu ye, ali ɲaa ka jutu minnu la, لن يؤتيهم الله خيرا, ka a fo ko Ala te kayira dii la wolu la, ko n te wo fanaŋ fo la. الله أعلم بما في أنفسهم, Ala le lonta feŋo la ka tambi miŋ be i niyolu kono, Ala le ye wo loŋ. إني, nte de, إذا, woto niŋ ŋa wo ke, ŋa ɲiŋ moolu bayi, لمن الظالمين, ko wallahi n be bula la tooɲeerilaalu le kono. قالوا, a la moolu ko a ye ko, يا نوح, ite Nuhu, قد جادلتنا, tooɲaa ɲaama, i ye n ɲoo saba ɲooyaa baake le, ka n kaŋo jandi, فأكثرت جدالنا, i ye n ɲoo saba ɲooyaa, i ye a siyandi kuwolu to, فأتنا بما تعدنا, saayiŋ i ka n silandi miŋ na, a naati baŋ, niŋ ate le mu yankankatoo ti, إن كنت من الصادقين, niŋ a ye a tara i bulata tooɲaa moolu kono. قال, Nuhu ko, إنما, kuma mu miŋ ti, إنما يأتيكم به الله, ko kuma mu miŋ ti, Ala le bi naa wo feeyaa atelu kaŋ, إن شاء, niŋ a diyaata a ye, وما أنتم بمعجزين, aduŋ atelu maŋ ke Ala korindirilaa ti, boridulaa te ali la ali si kana a madamiŋ. ولا ينفعكم نصحي, aduŋ n na konotodiyaa wo te alu nafaa la, إن أردت أن أنصح لكم, niŋ n lafita puru ŋa konotodiyaa ke ali ye, إن كان الله يريد, niŋ a ye a tara Ala Taala keta a lafita, أن يغويكم, puru a ye ali filindi, أن يغويكم, puru a ye ali filindi. هو ربكم, ate le mu ali Maariyo ti, ali kuluurulaa Mansoo, wo mu ate Ala le ti, وإليه ترجعون, aduŋ ali bee be muruu la ka taa ate Ala Taala le kaŋ. أم يقولون افتراه, fo nduŋ i be a fo la ko, a ye a faniyaa fo a faŋ ye le, niŋ ate le mu Muhammad ti, صلى الله عليه وسلم. قل, a fo i ye ko, إن افتريته, niŋ a ye a tara ŋa ɲiŋ faniyaa fo n faŋ ye le, فعلي إجرامي, n na wo junuboo, wo criminelyaa junuboo, wo be nte le kaŋ de, وأنا بريء مما تجرمون, nte duŋ fanaŋ ŋa m bo le, m be seneyaariŋ feŋo ma, Ali ka miŋ junuboo juruma ɲoo kaŋ, ali la kirimineliyaa, wo junuboolu, nte fanaŋ, n be seneyaariŋ wo ma le de. Wa uhiya ila Nuhin, a muruta kotenke Nuhu la moolu kaŋ, Ala ko, wa uhiya ila Nuhin, ko i ye kiilaariyaa kii Nuhu kaŋ, annahu, kuuɲaa mu ɲiŋ ti, lan yu'mina min qawmika, moo te liimaanayaa la i la moolu kono, illa man qad amana, fo moo miŋ liimaanayaata nuŋ. Fala tabta'is, i kana jikilatee, bima kanu yaf'aluna, feŋo la i ka miŋ baara, a kana i niyo kuyaa. Wasna'il fulka, i si kuluŋo dadaa, bi a'yunina, n na jeeroo koto, wa wahyina, aniŋ n na kiilaariyaa, ka i karandi baake le ɲaadii. Wala tukhatibni, bari kana n diyaamundi, filladhina zalamu, moolu la kuwo to, minnu ye a loŋ ko i ye tooɲeeroo ke, innahum, wo moolu, mughraquna, wolu be tuuneŋ na le de. Kuluŋo dadaa, Nuhu taata wuloo kono ka kuluŋo dadaa. Wa yasna'ul fulka, a be kuluŋo dadaa la. Baadiŋo, i faŋ londi ɲiŋ dinkiraa to baŋ, a kana ke ko saatari le mu, i ye i ɲaa yele, i ye nabiyommoo juubee, a bota saatewo kono, a taata wuloo kono, ka yiroo fara, ka a leseŋ, a be kuluŋo dadaa la. Ɲiŋ ne mu a la siiɲaa foloo ti, ka kuluŋo dadaa. Allahu akbar. Wa yasna'ul fulka, a be kuluŋo dadaa la. Wa kullama marra alayhi mala'un, niŋ waati wo waati jamaa tambita a la, min qawmihi, ka bo a la moolu kono, sakhiru minhu, i si jele a la. Qala, ka jele a la muŋ, ko ɲiŋ ne mu kunuŋ, a ka a fo n ye ko ate mu nabiyomoo le ti, bii, a fele a keta lawuboo ti, a keta layiboo ti, a be leseroo la ɲiŋ wuloo kono jaŋ, jii ti jaŋ, ŋa a fo ali ye ne ko ɲiŋ hakiloo, a maŋ tara a bala. Qala, Nuhu ko, in taskharu minna, niŋ ali ka jele n na, fa inna naskharu minkum, ntelu fanaŋ be jele la ali la, kama taskharuna, komi ali ka tuluntoo jele n na ɲaamiŋ. Fa sawfa ta'lamuna, a te baayi la, ali be a loŋ na le, man ya'tihi adhabun, yankankatoo bi naa miŋ kaŋ, yukhzihi, a be a dooyaa la ka a malundi, wa yahillu alayhi, a si naa jurumu a kaŋ, adhabun muqimun, miŋ keta yankankatoo ti, miŋ ka tara looriŋ i kunna, a te bo la i kaŋ. Wa yahillu alayhi adhabun muqimun, yankankatoo si jii a kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a te wuli la a kaŋ. A maarii si tara wo ɲaama, hatta idha jaa amruna, Nuhu tarata wo ɲaama, hani fo niŋ n na kuuɲaalu naata, yankankatoo waatoo siita, wa farat tannuru, bankoo a fajita, a fuusata niŋ jiyo la. Tannuuru ɲiŋ, i si a fo ko fuuroo le mu, wo le mu buuru jani dulaa ti, bankoo fuurata, fuusata jiyo la, hani fo wo dinkiraalu, wolu fanaŋ bee jiyolu funtita jee to, bankoo bee be fuusi la niŋ jiyo la. Jiiɲaalu be pulupulu la doroŋ. A ye a tara Ala subhanahu wa ta'ala a ye Nuhu yaamari, minnu liimaanayaata a fee, i bee si bula kuluŋo kono. Kaatu yankankatoo waatoo siita, hatta idha jaa amruna, ko hani fo niŋ tumoo miŋ n na kuuɲaalu waatoo siita, wo le mu tuufaana waatoo ti, wa farat tannuru, fuuroolu, jiyo fuusata wolu kono, bankoo karoo muumee bee, jiyo fuusata. Ibn Abbas ko, at-tannuru wajhul ardi, wo le mu bankoo ɲaa kaŋ ti, jiyo fuusata bankoo karoo muumee bee la. Qulna ihmil fiha, n ko a ye ko, dunuroo ke kuluŋo kono, min kulli zawjayni ithnayni, noonoo fula, siifaa fuloo bee la, musu niŋ kee to, wa ahlaka, aniŋ i dunkewolu, moolu, beeyaŋolu, hani beeyaŋolu, musu niŋ kee bulandi, ke turoo ti, illa man sabaqa alayhi alqawlu, fo moo miŋ ye a loŋ ko yankankatoo kumakaŋ, wo le saabanta wolu ma, wa man amana, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i liimaanayaata i la dimbaayaa koolaalu to, i si wolu fanaŋ bulandi. Wa ma amana ma'ahu illa qalilun. A ko bari moo maŋ liimaanayaa Nuhu fee, fo mondiŋ moo dantaŋ. Wa qala irkabu fiha. Ala ko i ye, wa qala irkabu fiha. A ko i ye ko, ali bula kuluŋo kono, Saayiŋ waatoo siita. Allahu akbar. وقال نوح لمن آمن به اركبوا في السفينة بسم الله يكون مجريها. Allahu akbar. وقال اركبوا فيها, a ko i ye ko, ali bula kuluŋo kono, niŋ ate le mu Nabiyullahi Nuhu ti alayhi salam, a be Ala la yaamaroo nooma, ko moolu ye, ali bula kuluŋo kono, بسم الله مجريها, a la borilaŋ, wo mu bisimillahi le ti, ومرساها, aniŋ a la fereŋ, a bereekoo, a be sabati la daamiŋ, wo mu bisimillahi le ti, wo le be a wulindi la, ka a borindi, wo le be a sabatindi la. إن ربي, ko m Maariyo de, لغفور رحيم. Ate mu kafarilaa baa le ti, wallahi. Aduŋ balafaalaa baa le fanaŋ mu a ti, Mansa baa, Mansa kallankee. وهي تجري بهم, kuluŋo ɲiŋ, a be bori la i fee, في موج, be jii baliŋo kono, كالجبال, miŋ ye a loŋ ko a la janfoo santo, a be ko bere konkoolu. ونادى نوح ابنه, Nuhu, a ye a dimmaa kili, wo maŋ tara nuŋ kuluŋo kono, a ye a kumandi. وكان في معزل, a tara niŋ dulaa to, daamiŋ ye a loŋ ko a be a faŋ ne ye jee, a niŋ moolu maŋ tara dulaa kiliŋ, i ko saafodiŋo ɲiŋ ye Kan'aan. A maŋ tara, ate maŋ bula kuluŋo kono. يا بني اركب معنا, a ko a ye ko, ite n diŋo, اركب معنا, a ko a ye bula n fee. Nuhu ye a diŋo kumandi, يا بني اركب معنا, ko bula n fee kuluŋo kono, ولا تكن مع الكافرين, i duŋ i kana, i niŋ kaafiroolu kana tara dulaa kiliŋ. قال, diŋo ko, سآوي إلى جبل, ko nte be taa la bere konko le kaŋ, ŋa taa sii wo to, يعصمني من الماء, wo be n tanka la jiyo ma le, jiyo te futa la wo turoo to. قال, Nuhu ko, لا عاصم اليوم, ko bii luŋo to, tanka te keeriŋ, من أمر الله, ka bo Ala la yaamaroo la, wo le mu a la yankankatoo ɲiŋ. إلا من رحم, fo Ala balafaata miŋ ye, wolu le duŋ mu moolu ti, a ko minnu ye bula kuluŋo kono. وحال بينهما الموج, jii baliŋo dunta i teema, فكان من المغرقين, diŋo ɲiŋ labanta, a bulata moolu kono, minnu tuta jiyo kono. وقيل يا أرض ابلعي ماءك, i ko biriŋ tuma miŋ na wo moolu bee halakita, yaamaroo naata bankoo kaŋ, i ko ite bankoo, i jiyo kunuŋ. ويا سماء أقلعي, ite saŋo, i fanaŋ ye jiyo muta, a kana jii. وغيض الماء, jiyo kotenta miŋ be looriŋ bankoo kaŋ. وقضي الأمر, kuuɲaa ɲiŋ, a kiitiita, a banta, minnu ɲanta halaki la, wolu halakita. واستوت على الجودي, kuluŋo ɲiŋ taata sembe Judi konkoo la, miŋ ye a loŋ ko a be Irak bankoo le kaŋ, Musul maafaŋ na. وقيل بعدا للقوم الظالمين. I ko janfoo feleŋ moolu ye ka bo Ala la neemoo ma, moolu minnu ye a loŋ ko i keta tooɲeerilaalu ti, wolu janfata Ala la neemoo la, wo ye a tara ɲiŋ moolu, wolu muumee bee, i bee halakita. Allahu akbar. ونادى نوح ربه. Nuhu ye a Maariyo kumandi, wuluwo balafaa naata, a ɲinata Ala ye miŋ fo a ye nuŋ koomanto, a ye a Maariyo kumandi, فقال, a ko, رب, n Maari, إن ابني من أهلي, n diŋo de, a fanaŋ n na dimbaayaa doo kiliŋ ne mu a ti, وإن وعدك الحق, i duŋ i la laahidoo, wo le mu tooɲaa ti, kaatu a ko a ye i la dimbaayaalu bulandi. وأنت أحكم الحاكمين. Ite le duŋ mu kiitilaalu bee kiiti tobendintiyo ti. I la kiitiyo nene maŋ jenke doo to. Ko n diŋo. قال, Ala ko, يا نوح, ite Nuhu, إنه ليس من أهلك. Ɲiŋ diŋo ɲiŋ, a maŋ tara i la dimbaayaalu kono, i diŋ te. إنه عمل غير صالح. A ye baaroo miŋ ke, wo maŋ ke baara ɲimmaa ti. فلا تسألني, kana n daani, ما ليس لك به علم, feŋ na londi te i ye miŋ to. Niŋ a tara nabiyomoolu ka tara fo i buka kuwo doolu loŋ. Ite mu jumaa le ti fo i ye a bee loŋ? Wadiŋo. Ali ŋa n faŋ daŋ, n faŋ kalamuta, n faŋ kalamuta. Ala mu mansa baa le ti. Allahu akbar. Inni, Ala ko nte de, a'iduka, n be i kawandi la, an takuna minal jahilina, i kana tara jahiloolu kono. Qala rabbi, Nuhu ko n Maarii de, inni, nte de, a'udhu bika, n be tankoo ɲiniŋ na i la, an as'alaka, niŋ n si i daani, ma, feŋo la, laysa li bihi ilmun, londi te n ye kuwo miŋ to. Wa illa taghfir li, bari niŋ i maŋ kafaroo ke n ye, wa tarhamni, i ye balafa n ye, akun minal khasirina, n be bula la moo kasaarariŋolu kono, moo bonoriŋolu, n be bula la wolu le kono. Baadiŋolu, ɲiŋ lonnabiyomoolu ti, i ka mistake Ala la karoo la. Ite mu jumaa le ti, fo i te mistake la, i la alifaa mu jumaa le ti, fo a te mistake la? Ali ŋa kafaroo ɲiniŋ bee ye. A loŋ ko kullu ibni Adama khatta, kiilaa ye wo le banke sallallahu alaihi wasallam, hadamadiŋo bee mu mistake laa baa le ti. Wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Mistake laalu bee, minnu ka tromper, minnu ka boyi, i bee kayiramaa, wo le mu moolu ti niŋ i muruta, niŋ i boyita i ka muru, niŋ i maŋ a ceeku ka muru ka Ala daani yanfoo la. Ali ye a je le Nuhu la baaroo, ali ye a je le. Ali ye n bemba Adama je le alayhi salam. Nabiyomoo koteŋolu ali ye i je le. Niŋ Ala keta ɲaadii, subhanahu wa ta'ala. Qila, i ko, ya Nuhu ihbit bi salamin. Qila ya Nuhu ihbit bi salamin. Ko ite Nuhu, jii. Qila ya Nuhu ihbit bi salamin. Nuhu, ite Nuhu, jii kiisoo la, minna, miŋ bota ntelu bulu, wa barakatin, aniŋ barakoo, wo lemu kayira siyaariŋo ti, alayka, ite ma, wa ala umamin, aniŋ mantoolu ma, mimman ma'aka, ka bo moolu to, minnu be ite fee kuluŋo ɲiŋ kono. Wa umamun, jamaa doo bi jee, mantoo doolu, sanumatti'uhum, m be wolu nii diyandi la le, thumma yamassuhum minna, wo koolaa, a si naa naa wolu soto ka bo m bulu, adhabun alimun, yankankatoo miŋ ye a loŋ ko a diminta. Tilka min anba'il ghaybi, wo miŋ je teŋ tuŋaa kuwolu, i kibaari baalu le mu, minnu tambita nuŋ, nuhiha ilayka, n ka i kiilaariyaa kii, n be a kiilaariyaa kii la, ka naa i kaŋ ite Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma kunta ta'lamuha, ite maŋ a loŋ nuŋ, anta, ite faŋo, i maŋ a loŋ nuŋ de, wala qawmuka, soko i la moolu, min qabli hadha, janniŋ ɲiŋ saataroo bi naa yeŋ. Fasbir, i si sabari, i la moolu la mantooroo be i kaŋ de, innal aqibata, ko labaŋ ɲaa ɲiiɲaa, labaŋ dulaa ɲimmaa, lil muttaqina, a be Ala ɲaasilanaalu le yeŋ, Ala maa m bee bula la wolu kono. Niŋ i ye i faŋ londi ɲiŋ dinkiraalu to, i si kawakuwo je. Allahu akbar. Ɲiŋ ne mu kissa sabanjaŋo ti. N ka naa naa daamiŋ. Aad, Aadinkoolu. Ala ye muŋ ne fo wolu fanaŋ na kuwo to? Subhanahu wa ta'ala. Ala ko, wa ila Aadin, ka naa Aadinkoolu fanaŋ kaŋ, ŋa kiilaari miŋ kii jee, akhahum Hudan, wo le mu i baadimmaa ti, Nabiyullahi Hud, ŋa wo le kii itelu fanaŋ kaŋ. Qala ya qawmi, a ko atelu n na moolu wo, qala ya qawmi u'budullaha, a ko atelu n na moolu, ali Ala Taala batu, ma lakum min ilahin ghayruhu, batu mansa doo te ali yeŋ, miŋ mu ate Ala tanoo ti, in antum illa muftaruna, nka atelu, ali maŋ tara feŋ wo feŋ to fo faniyaa doroŋ, ali ka wo le dadaa ka a fo, ali la ɲiŋ jalambatolu to. Ya qawmi, atelu n na moolu, la as'alukum alayhi ajran, n maŋ ali ɲininkaa joo la n na ɲiŋ kiilaariyaa futandoo to, in ajriya, n ko nte joo maŋ tara feŋ wo feŋ kaŋ, illa ala alladhi fatarani, fo Mansoo kaŋ, Mansoo miŋ ye n daa, a maŋ ke misaali kaŋ ti, afala ta'qiluna, afo ali te hakilimaayaa la baŋ? Wa ya qawmi istaghfiru rabbakum, atelu n na moolu, ali ali Maariyo kafari ɲiniŋ baŋ, Thumma tubu ilayhi, wo koolaa ali ye muru ka taa ate Ala kaŋ niŋ tuuboo, yursili samaa, a si saŋo bula ali kaŋ naŋ, yursili samaa alaykum, a si saŋo bula ali kaŋ naŋ, midraran, a be jiyo boŋ na baake, wa yazidkum quwwatan, a si ali lafaa semboo la, ila quwwatikum, ka naa ali semboo kaŋ a ye meŋ dii ali la, wala tatawallaw mujrimin, ali kana ali koo dii Ala la, a ye a tara atelu, ali junube jurumaŋ laa maalu le mu, criminel baalu, wo tumoo atelu mu wolu le ti. Qalu, i ko a ye ko, ya Hudu, ite Hudu, ma ji'tana bi bayyinatin, i niŋ daliila koyi wo daliila koyi maŋ naa ntelu kaŋ le kiilaariyaa la, wa ma nahnu bi tariki alihatina, ntelu duŋ maŋ ke n na jalaŋolu tuulaa ti jee, an qawlika, i la ɲiŋ kumakaŋo kamma la, wa ma nahnu laka bi mu'minina, ko ntelu duŋ maŋ ke liimaanayaa ti ite la de. In naqulu, ntelu buka feŋ wo feŋ fo doroŋ, illa i'taraka ba'du alihatina bisu'in, fo ko doroŋ n na jalaŋolu doolu, wolu le ye masiiboo doo ke i la, kuu jawoo taa, i ye a noto i la. Qala, ko Hudu ko i ye ko, inni, nte de, ushhidu Allaha, n be Ala Taala seedeyandi la, washhadu, ali seedeyaa, anni, ko nte de, bari'un mimma tushrikuna, n be seneyaariŋ ne ŋa m bo feŋo to, ali ka miŋ fulankafoo Ala ma, min dunihi, Ala Taala tanoolu to, fakiduni jami'an, ali bee ye taa sii, ali ye n dabari, thumma la tunziruni, wo koolaa, ali kana i batu n ye hani waatindiŋ na, ali be miŋ ke la ali ye a ke n na, inni, nte de, tawakkaltu ala Allahi, ŋa n na dankeneyaa sembe Ala le la, Rabbi, m Maarii, wa rabbikum, aniŋ ali Maariyo, ma min dabbatin, daafeŋ kiliŋ te jee, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, fo i si a loŋ ko ate Ala de, wo daafeŋo, a fonto turoo, wo be Ala le buloo kono, wo le ye a muta, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, fo i si a loŋ ko ate Ala de, ate be mutariŋ ne wo daafeŋo fonto turoo la, inna rabbi, ko m Maariyo de, ala siratin mustaqimin, a be sila le kaŋ miŋ ye a loŋ ko a tilinta. Fa in tawallaw, niŋ i ye i koo dii, fa in tawallaw, niŋ ali ye ali koo dii, faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi, tooɲaa ɲaama, ŋa futandiroo ke le de, feŋo la atelu ma, i ye n kii miŋ na, ŋa a futandi le, ilaykum, atelu ma, wa yastakhlifu rabbi qawman, m Maariyo, niŋ a diyaata a ye, a si ali bee bondi jaŋ, a ye moo doolu saayiŋ ali noo to, ghayrakum, miŋ maŋ ke atelu ti, wala tadurrunahu shay'an, aduŋ ali te a toora la feŋ wo feŋ na, inna rabbi, ko m Maariyo de, ala kulli shay'in hafidhun, ate mu tankarilaa le ti feŋ muumee bee la. Walamma jaa amruna, ko tuma miŋ na n na kuuɲaalu naata puru ka moolu halaki, najjayna Hudan, ŋa Hudu ɲiŋ, ŋa a kiisandi, ka a tankandi, walladhina amanu ma'ahu, aniŋ moolu minnu liimaanayaata a fee, bi rahmatin minna, neemoo la miŋ bota m bulu. Ala le ka diyaamu ko a ye a kiisandi neema la miŋ bota ate Ala bulu, wa najjaynahum, a ko ŋa i kiisandi, ka i tankandi, min adhabin ghalidhin, ka bo yankankatoo ma, miŋ ye a loŋ ko a kuliyaata. Wa tilka Adun, wolu mu Adinkoolu le ti, jahadu bi ayati rabbihim, i ye i Maariyo la kaawakuwolu, i ye wolu le nakari, wa asaw rusulahu, i ye a la kiilaarimoolu, i ye wolu sooki, kaatu ko niŋ i ye kiilaarimoo kiliŋ sooki, i balanta a ma, a munta ko ite balanta kiilaarimoolu bee le ma, wattaba'u amra kulli jabbarin anidin, i bulata kanto koleŋ muumee bee la kuwolu nooma, i ye Ala tu jee, ɲiŋ danna tambi moolu, kanto koleŋ moolu, i bulata wolu la kuwolu nooma, wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan, ɲiŋ duniyaa to, i ye dankoo bulandi i nooma, wa yawmal qiyamati, alkiyaama luŋo duŋ fanaŋ dankoo le be i nooma, ala, yeyi, tooɲaa, inna Adan, ko Adinkoolu de, kafaru rabbahum, i kaafiriyaata i Maariyo ma le, ala bu'dan li Adin, a tooɲaa, janfoo fele Adinkoolu ye ka bo Ala la neemoo ma, Qawmi Hudin, itelu le mu Hud la moolu ti, alayhi salam. Baadiŋolu, ɲinnu bee mu kisasoolu le ti, i naata pour que kiilaa ka fundoo sabatindi, ka a je ko Makkankoolu ka feŋ wo feŋ ke a la domondiŋ ne mu, kuu baalu le tambita kiilaa moo doolu la. Ali maŋ kiilaa la kiisoo jiidi la. N be a bula la ali ye jaŋ aaya 16 to. Fo janniŋ n bi naa, n niŋ ali ye tenteŋ kisa naaninjaŋo to, ate le mu Samud. Ala ko, wa ila Samuda akhahum Salihan. Insha Allah, niŋ Ala ye n baluu, n be a taa la ali ye wo le to. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد. Baadiŋ lamoyirilaalu, ali be daa wo daa, n be a fo la ali ye ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muntadaa jaŋ, n be fenkoo le to, Suratu Hud. N be a la aaya 16, n bota wo le to, biriŋ tumoo miŋ na Ala ye Aadinkoolu, biriŋ i balanta i la kiilaa ma, miŋ mu Hudu ti alayhi salam, Ala ye i halaki. Dankoo bulandi i nooma, i la kaafiriyaa kamma la, ka i jamfandi a la neemoo la. N bi taa la daamiŋ bii, wo le mu aaya 61. Ala Mansa Baa, Mansa Kallankee, n bi taa la Samud moolu, wo le mu Nabiyullahi Salih la moolu ti, alayhi salam, i ye ate kii wolu le kaŋ. Jaŋ to Allah subhanahu wa ta'ala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ala be a fo la, وإلى ثمود, ko ŋa kiilaaroo kii ka taa Samudankoolu fanaŋ kaŋ, أخاهم صالحا, i baadimmaa la, miŋ mu Saalihi ti. قال يا قوم, biriŋ a taata a ko, يا قوم اعبدوا الله, atelu n na moolu, ali Ala batu, ما لكم من إله غيره, batu mansa doo te ali ye koteke, miŋ mu Ala tanoo ti. هو أنشأكم من الأرض, ate loŋ mansoo ti, miŋ ye ali daariɲaa foloo ka bo bankoo to. M bee ye a loŋ ko m bota m bemba Adama le bala, wo m bemba Adama, Ala ye a daaniŋ bankoo le la. واستعمركم فيها, a ye alu marandi bankoo ɲiŋ na, ka a loo, ka a topotoo, جعلكم عمارها أو عمارها وسكانها تسكنون بها، واستعمركم فيها, a ye alu marandi bankoo ɲiŋ na ka a topotoo, ali ye tara a kono jaŋ. فاستغفروه, ali si kafaroo ɲiniŋ ate Ala Taalaa bulu, ثم توبوا إليه, wo koolaa ali ye muru ka tuubi ka taa ate Ala Taalaa kaŋ. إن ربي, ko m Maariyo de, قريب, a be sutiyaariŋ ne a kilirilaalu la, مجيب, aduŋ dankundirilaa le fanaŋ mu a ti, niŋ miŋ ye a daani. قالوا, i ko a la moolu ko a ye, Saalihu la moolu ko a ye ko, يا صالح, ite Saalihu, قد كنت فينا مرجوا, ko ite de, i keta ntelu kono nuŋ jikimoo baa le ti, قبل هذا, janniŋ ɲiŋ kuwolu bi ne kaŋ, i be ɲiŋ kumoo fo la, i tara nuŋ jikitee la baake de. أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا, a fo i be n fatandi la, أتنهانا, a fo i be n fatandi la baŋ, أن نعبد ما يعبد آباؤنا, niŋ n si feŋo batu, n faalu ye miŋ batu. وإننا, ko ntelu de, لفي شك, ko wallaahi m be sika baa le kono, مما تدعونا إليه مريب, i ka n kili feŋo miŋ kaŋ, m be keeri keeriliŋ jee. Wa innana, ko ntelu de, lafi shakkin, ko wallahi m be sikoo le kono, mimma tad'una, fo ka bo feŋo to, i ka n kili miŋ kaŋ, mimma tad'una ilayhi, i ka n kili feŋo miŋ kaŋ, muribin, aduŋ m be keeri-keeririŋ wo kuwo to leŋ. Qala ya qawmi, ate Salihu ko, atelu na moolu wo, ara'aytum, afo ali ye a je le baŋ, in kuntu ala bayyinatin, niŋ a ye a tara nte be daliila koyi le kaŋ, min rabbi, miŋ bota m Maariyo bulu, wa atani minhu rahmatan, a ye neema dii n na, miŋ bota ate Ala Taala bulu, aniŋ Ala ye wo dii n na, wa atani minhu rahmatan, a ye n so neemoo la miŋ bota ate Ala Taala bulu. Wo neemoo ɲiŋ, fasarilaalu ko, i ko wo le mu nabiyemmeyaa ti, aniŋ kiilaariyaa miŋ Ala ye a dii a la. Faman yansuruni min Allahi, ko jumaa le be nte maakoyi la ka kana Ala ma, in asaytuhu, niŋ a ye a tara ŋa Ala sooki, ŋa a la wo yaamaroolu bee fayi, a la wo nabiyemmeyaa meŋ a ye a dii n na, kiilaariyaa meŋ a ye a dii n na, niŋ wo bee fayi n kooma, niŋ ali denta Ala sookoo la, jumaa le be n kanandi la Ala ma? Fama tazidunani, atelu te nte lafaa noo la feŋ wo feŋ ne la, ghayra takhsirin, niŋ a maŋ ke filibanteyaa ti ka bo kayiroo ma. Zamakhshari ko, ghayra takhsirin, yani tukhassiruna a'mali wa tubtilunaha. Ali be n na baaroolu bee ke la kasaaroo le ti, bonoo ti, ali be a tiɲaa la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, fama tazidunani, ko to atelu te nte lafaa la feŋ wo feŋ ne la, ghayra takhsirin, fo bonoo aniŋ kasaaroo doroŋ. Wa ya qawmi, atelu n na moolu wo, hadhihi naqatullahi, ɲiŋ felenti, ɲiŋ mu Ala Taala la ɲonkomoo le ti, lakum ayatan, wo keta ali ye kaawakuu ti, itelu le ye wo ɲiniŋ. I ko fasarilaalu ye a ɲitandi ɲaamiŋ. I ye kaawakuwo ɲiniŋ a bulu. Ɲonkomoo funtita bere feenaa kono, Ala Taala la noo la. Hasaba talabihim, i la ɲinindiroo keɲaa kaŋ. Ko ɲiŋ ɲonkomoo, hadhihi naqa mu'jizati lakum wa alama ala sidqi. Ɲiŋ ne mu n na kaawakuwo ti Ala ye miŋ dii n na. Taamanseeroo fanaŋ ka a je ko m be tooɲaa le la. Fadharuha, ali a tu jee, ali ye a bula, ta'kulu, a si tara domoroo ke la, fi ardillahi, Ala Taala la bankoo kaŋ, a be domoroo ke la, a be miŋ na, Ala la bankoo le kaŋ, ali taa nte de. Wala tamassuha bisu'in, ali kana kuu jawu wo kuu jawu ke ɲiŋ ɲonkomoo la, fayakhudhakum adhabun qaribun, yankankatoo si naa atelu soto, miŋ ye a loŋ ko a te dukundi la muumee ke, a te jamfa la ali la. Fa aqaruha, i ye ɲonkomoo ɲiŋ fasabaa teyi, i ko fasarilaalu ka a fo ɲaamiŋ, ay dabahu naqata, ko i ye ɲonkomoo, i ye a bori, baawo ate ka bori le. Bari ko i ye a faa. Fa aqaruha, i ye ɲonkomoo faa. Fa qala, Salihu ko, tamatta'u fi darikum, ali ali faŋ niyo diyandi ali la korodaalu kono, thalathata ayyamin, tili saba. Wo le diyaa ali la, ali be halaki la wo koolaa. Kurtubi ko, innama aqaraha ba'duhum, doolu le ye a faa, wa udifa ila al-kulli li annahu kana bi rida al-baqin. I ye i bee bula a kono, kaatu ɲiŋ doolu minnu fanaŋ tuta jee, i bee sonta le puru ka a faa. Fa uqirat yawma al-arbi'a, ko i ye ɲonkomoo fasabaa teyi araba luŋolu la, fa aqamu yawma al-khamis, i tarata jee aramisa luŋo, wal jumu'a, aniŋ juma luŋ, was sabti, aniŋ sibito, wa atahumul adhabu yawma al-ahad. Dimaasi luŋ yankankatoo naata i kaŋ. Allahu akbar. Dhalika wa'dun, ko mu laahidoo le ti, ghayra makdhubin, miŋ maŋ ke faniyaa ti de. Falamma jaa amruna, Ala ko tuma miŋ na n na kuuɲaalu naata puru ka i halaki, najjayna Salihan, ŋa Nabiyullahi Salih, ŋa ate kiisandi, ka a tankandi, walladhina amanu ma'ahu, aniŋ minnu ye a loŋ ko i liimaaneyaata ate fee, ka liimaaneyaa a la ka bula a nooma, برحمة منا, wo keta neema le ti, miŋ bota ntelu bulu, Ala Taala le ka a fo de. ومن خزي يومئذ, aniŋ wo luŋo maloo fanaŋ, ŋa i kiisandi wo fanaŋ na de. I maŋ malu. إن ربك, ko Maariyo de, هو القوي العزيز, ate le mu mansa bambandiŋo ti, ate le fanaŋ mu mansa ŋanaa ti, kuu maŋ miŋ kori. Maloo maŋ laa Saalihu niŋ a la moolu kaŋ de. Kendeyaa be teŋ ne, baadiŋ misilimoolu. Ali ŋa a kata ŋa kendeyaa. وأخذ الذين ظلموا الصيحة. Wuuri kaŋ, wo le naata moolu muta, minnu ye tooɲeeroo ke. فأصبحوا, i fani keeta, fanoo be ke la waati miŋ subaa maafaŋ, في ديارهم, i tarata i la suwolu kono, wuuri kaŋo ye wolu moyi naŋ santo. أخذتهم صيحة من السماء تقطعت لها قلوبهم. Sondomoolu kuntuta i kono. فأصبحوا هامدين موتى لا حراك بهم كالطير إذا جثمت. I simbita. Simbita i noo to. I faata, niyolu kuntuta. Allahu akbar. Mammaŋ kiliŋ maŋ tara i to koteke. لا إله إلا الله. وأخذ الذين ظلموا الصيحة, wuuri kaŋ, wo le ye ɲiŋ moolu muta minnu ye tooɲeeroo ke, malaayikoo wuurita i fee, فأصبحوا في ديارهم جاثمين, i labanta subaa waatoo i la koridaalu kono, i be simbiriŋ, i bee faata, كأن لم يغنوا فيها, a be ko itelu, i nene maŋ sabati wo dinkiraalu to, niŋ i si jiidi jee. ألا إن ثمود, a tooɲaa Samuudankoolu de, كفروا بربهم، كفروا ربهم, i kaafiriyaata i maariyo le la. ألا بعدا لثمود, a tooɲaa yeyi ko janfoo feleŋ Samuudankoolu yeŋ ka bo Ala Taala la neemoo ma de. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. Saayiŋ a dunta Ibrahima fanaŋ a la moolu kono. Ɲiŋ ne mu kissa naaninjaŋo ti. هذه القصة الرابعة. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم. A ko tooɲaa ɲaama, wallahi, n na kiilaarimoolu, i naata Ibrahima fanaŋ kaŋ ne, بالبشرى, i niŋ seewondiroo. الله أكبر. إبراهيم أبو الأنبياء عليه السلام. قالوا سلاما, i ko a ye ko, ŋa i kontoŋ kiisoo la. Kurtubi ko, biriŋ Ala ye malaayikoolu jindi ka Luutu la moolu ke halaki, i tambita Ibrahima le la alayhi salam. A ye i je ko luntaŋolu le mu ɲinnu ti, wo mu Jibril, Mikail, aniŋ Israfil, i moomaalu. Ko Ibn Abbas le ye a banke. Suddi ko, Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Suddi ko, كانوا 11 ملكا على صورة الغلمان. Ko malaayika 11 ne mu, i be ko kambandi, i naata i kaŋ, i ye i muluŋ kambaanoolu le la. كانوا على صورة الغلمان الحسان الوجوه. Bee kambaanimaa, i be ɲiiɲaariŋ. Kambaani buruŋ buruŋolu. قالوا سلاما، أي سلموا عليه سلاما. I ye a kontoŋ kontondiroo danna siiriŋo la. قال سلام. Ibrahima fanaŋ ko i ye ko, kiisoo be ali ma. Fasarilaalu ko, ردت عليهم التحية بأحسن من تحيتهم. Ko a la kontondiroo murundoo, wo le ɲiiɲaata itelu ye miŋ dii a la kontondiroo to. لأنه جاء بها جملة اسمية. Kaatu ate ye a naati kumakaŋo le la, miŋ ye a loŋ ko too le foloota ɲiŋ dulaa to. Jumla le mu, jamaa kumakaŋ no ye miŋ kafu ɲoo ma, a foloota niŋ too le la. وهي تدل على الثبات, wo ka sabatoo le yitandi, aniŋ tenteŋ, ka a je ko a tententa le, a maŋ loo. فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. Ala ko Ibrahima maŋ naa mee aniŋ tuurandiŋo naata i kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye a jani le. A taata wo tariyaa kono, biriŋ luntaŋo jiita, aniŋ i ye ɲoo kontoŋ doroŋ, a taata, a ye tuurandiŋ kanate, a ye a jani, a ye a samba naŋ. Zamakhshari ko, العجل ولد البقرة ويسمى الحصيل. Niŋ i ko ijl, a ko ninsoo diŋo le mu, i si a fo a ye fanaŋ hasil. وكان مال إبراهيم عليه السلام البقر. Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, ate la naafuloo mu ninsoo le ti. والحنيذ المشوي بالحجارة المحماة في أخدود. Ko hanid ɲiŋ wo le mu tabi dinkoo ti. I ye a tabi niŋ beroolu le la, minnu ye a loŋ ko i ye a ke dinkoo le kono. I ye dimbaa mara jee fo i ye wulee, i ye kandi, i ye suboo ke a kaŋ, i ye dooko, fenkoo ke, fitoolu biti a la, i si a fo tabi dinkoo. Miŋ ye a loŋ ko a caŋolu bee ka joloŋ, الذي يقطر دسمه ويدل عليه بعجل سمين. Ko tuuraa loŋ miŋ ye a loŋ ko dinkiraa doo ka a fo ko miŋ ye a loŋ ko a kenta. Bari niŋ i ye a jani, a ka caŋ bee bondi a bala le. Wo le ye a tinna ko subu janiriŋo le fisa a fajiriŋo ti. Niŋ i ye a faji, a niŋ a keŋo bee ka tara ɲoo kaŋ ne, bari niŋ i ye a jani, feŋ wo feŋ si moo toora, a bee ka jii le. فلما رأى أيديهم, Ala ko biriŋ tuma miŋ na Ibrahima ye i buloolu je, لا تصل إليه, a buka futa suboo ɲiŋ ma, biriŋ a ye a dii i la, i maŋ a domo, kaatu malaayikoo buka domoroo ke, hani a falinta daafeŋ kote la. نكرهم, biriŋ wo keta, i la kuwo, a maŋ i suutee. أنكرهم, i la kuwo koŋ, yaani jeeɲaa mu, ɲiŋ mu moo siifaalu le ti. Haa. Naam. Niŋ i ko i maŋ i buloo tilaa a la, i ye a loŋ i maŋ a domo bituŋ. Ate buka daa biti a kaŋ. Ala ko subhanahu wa ta'ala, biriŋ a ye a je ko i buloo buka futa, i buloolu maŋ tiliŋ ka futa domoroo ɲiŋ ma, نكرهم. Wo tumoo la fanaŋ i la kuwo ye a, i la kuwo koŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko, a maŋ i suutee koteke muŋ moo siifaalu le mu. وأوجس منهم خيفة. A sobita masilaŋo la ɲiŋ moolu la karoo la. Qatada ko, رحمه الله، كان العرب إذا نزل بهم ضيف فلم يطعم من طعامهم ظنوا أنه لم يجئ بخير. Araaboolu keta niŋ luntaŋo naata, niŋ i ye domoroo dii a la, niŋ a maŋ a domo, i ka ɲiŋ jiki ko a maŋ naa kayiri la. وأنه جاء يحدث نفسه بشر. Ko a naata le, a ka a faŋ kacandi kooroo la. Bari hani, moo feŋ duu fanaŋ ŋa a miira a be wo ɲaama le. قالوا لا تخف. Malaayikoolu fanaŋ sobita ko ate silanta le. Wolu lafita ka sondomoo tenkundi. قالوا, malaayikoolu ko, لا تخف, kana silaŋ, إنا, ntelu de, أرسلنا, i ye n kii le, إلى قوم لوط, ka naa Lut la moolu kaŋ. وامرأته قائمة. Wo tumoo Ibrahim, a la musoo, a be looriŋ, a be ɲiŋ kacaa lamoyi la. Haa, malaayikoolu niŋ Ibrahima la kacaa. Ate le mu naa Sara ti, alayha salam. Ate, radiyallahu anha. Ate be looriŋ ridoo kooma, maŋ ke kana i niŋ luntaŋo, i niŋ i la musoolu, ali bee ye sii dulaa kiliŋ. Aniŋ ridoo le kooma, bari a ka i la kumoo moyi. فضحكت. Fasarilaalu doo ko jaŋ, استبشارا بهلاك قوم لوط. Ko a seewoota, jeleta, ka a je ko Lut la moolu be wo halaki maaɲaa miŋ na, ɲinnu naata ka wolu le halaki. A seewoota, fo a jeleta. فبشرناها, Ala ko ŋa a seewondi, بإسحاق, Ishaqa la, wa min warai Ishaqa Yaqub. Aduŋ Ishaqa koolaa, Yaquba fanaŋ ŋa a seewondi wo la, i be diŋo soto la. A be ke la nabiyomoo le ti. A be ke la dinkee ti. Wo diŋo fanaŋ be meŋ wuluu la, a be dinkee wuluu la, wo fanaŋ be ke la nabiyomoo ti. Ibrahima ye seewondiri fuloo bee soto. La ilaha illallah. Allahu akbar. Naam. Qalat ya waylata, musoo ko teŋ ne, ko n na balafaa fele, n na balafaa fele, a alidu, a fo nte, n be wuluu la le baŋ, wa ana ajuzun, a ye a tara nte musukeebaa kotoo le mu n ti, wa hadha ba'li, ɲiŋ duŋ mu n kee le ti, shaykhan, wo fanaŋ keebaa kotoo kotoo, ntelu be diŋo soto la ɲaadii? Inna hadha, ko ɲiŋ miŋ je teŋ, la shay'un ajibun, ko wallaahi wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kawakuu warata baake, mu kawakuu baa ti de. A ye a tara musoo ɲiŋ keebaayaata, kewo ɲiŋ keebaayaata. Fasarilaalu ko, Mujahid ko, rahimahullah, kanat yawma'idhin ibnatu 99 sana. Wo luŋo to, musoo ɲiŋ sanji 99 diŋo le mu. Wa Ibrahim ibnu 120 sana. Ibrahima mu sanji 120 diŋo le ti. Bii, niŋ musu wo musu konomaata, i siyo sanji 99, niŋ mantaa maŋ beŋ a la, a si taa tiɲaa doktoroolu yaa, kaatu a be a fo la ko maloo be a faa la le. Ali a je, nabiyomoo la musoo le mu ɲiŋ ti de. Niŋ keebaa wo keebaa siyo futata sanji 100, a ye diŋo wuluu, wo fanaŋ si ke moolu bulu ko wo keebaa maŋ ɲaŋ na wuluu la saayiŋ. Ibrahima wuluuta siyo sanji 120. Allahu akbar. Biriŋ musoo ye ɲiŋ kumakaŋo fo, fo nte be wuluu la le baŋ? Nte kotoota, n kee kotoota. Qalu, malaayikoolu ko a ye ko, ata'jabina min amrillahi, a fo i be kawakuuyaa la Ala Taala, Ala noo le la baŋ, ka diŋo dii atelu moo fuloo la, a tara ali kotoota? Rahmatullahi, Ala Taala la neemoo de, wa barakatuhu, aniŋ a la kayira siyaariŋ, alaykum ahlal bayti, a be alu kaŋ atelu bunduŋ kewolu, niŋ atelu mu Ibrahima la buŋo ti, alayhi salam. Innahu, ate Ala Taala de, hamidun, tentu mansa le mu a ti, majidun, mansa wurukinte baa le mu ate mansoo ti de. Mustahaqqu, ate le ɲanta ka tentu, ka buuɲandi fanaŋ. Naam. Wo le be ate le ma. Ali a tentu, ali ye a wurukinteyandi, ka a buuɲandi. Niŋ wo keta, wo le mu atelu la. Amma a be ke la ɲaadii le, wo mu Ala Taala la dookuwo le ti. Naam. Falamma, Ala ko tuma miŋ, dhahaba an Ibrahima ar-raw'u, biriŋ masilaŋo bota Ibrahima ma, a bota a bala, wa ja'athu al-bushra, seewondiroo naata a kaŋ, yujadiluna fi qawmi Lutin, a ka ɲoo saba ɲooyaa Lut la moolu la kuwo to, ka n kacaa ɲooyaa wo to, puru ka wolu tu jee. Inna Ibrahima, ko Ibrahima de, la halimun, wallaahi ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko sabarilaa baa de. Ibrahim maŋ ke moo hawujiriŋ ti. Awwahun, daala woosiilaa baa le mu, munibin, aduŋ fansayilaa baa le fanaŋ mu de, ka taa Ala Taala batoo kaŋ. Kaatu Ibrahim, a balafaata Lut le ye, a niŋ a la moolu. A maŋ ke mujirimoolu ɲinnu fo a balafaata wolu le ye de. Bari Lutu be kono saayiŋ ko i naata halakiri wolu la. Ɲiŋ noŋ. Bari a ye a hakkiloo tenkundi. Naam. A la kumakaŋo miŋ a fo dinkiraa to. Wo le mu ɲiŋ ti ko ka a fo Ala ye Luutu bi jee de. Haa. Inna fiha Lutan. Luutu bi jee de. Qalu nahnu a'lamu biman fiha. I ko ntelu ŋa a loŋ ne jumaa le bi jee, minnu bi jee ŋa i bee loŋ ne. Lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat minal ghabirin. Wallahi, m be a tankandi la le a niŋ a musoo. M be a tankandi la le a niŋ a la dimbaayaalu. Fo a la musumaa de. Wo be tara moolu kono minnu ye a loŋ ko haraki moolu loŋ wolu ti. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala be a fo la. Inna Ibrahima, ko Ibrahima de, la halimun, ko moo duɲariŋ baa le mu, a maŋ hawji, sabarilaa baa, awwahun, ate mu daala wosiilaa baa le ti a maariyo ye, munibun, aduŋ fansayilaa baa le fanaŋ mu a ti. Ya Ibrahimu, ite Ibrahima, a'rid an hadha, i koodii ɲiŋ kumoo la, innahu qad jaa amru rabbika, ko i maariyo la yaamaroo naata de. Kuuɲaalu naata, halakiroo naata. Wa innahum, ko ɲiŋ moolu de, atihim adhabun, yankankatoo le bi naa i kaŋ, ghayru mardudin, miŋ ye a loŋ ko a te muru la kooma. Murundilaa te jee, te murundi la, Ala te wo murundi la de. Kiitii la banta. Walamma ja'at rusuluna Lutan, ko biriŋ tuma miŋ na n na kiilaarimoolu i naata Nabiyullahi Lutu kaŋ, si'a bihim. A niyo kuyaata wo moolu la kuwo la. Ati moo maa le futata fanaŋ ma. Kambaanoo bee be ɲiiɲaariŋ. A silanta. A niyo kuyaata. Wa daqa bihim dhar'an. A buloo deteta i fee. A be ke la ɲaadii? A be ɲiŋ moolu ke la ɲaadii? Silanta. A la moolu, a ye daajikoo loŋ. Wo moo siifaalu niŋ ɲaa boyita wolu kaŋ, munta i ɲaa le kama. Wa qala hadha yawmun asibun. A ko ɲiŋ mu luŋ koleŋ baa le ti de. Bii mu luŋ koleŋ baa le ti. Baadiŋ, i faŋ londi ɲiŋ dulaa to baŋ, ɲiŋ makaamoo to. Wa ja'ahu qawmuhu yuhra'una ilayhi. A la moolu, biriŋ i ye kibaaroo moyi, i naata a kaŋ, i niŋ tariyaa baa, i be wafu la. I bi naa fo i si kuu jawoo ke ɲiŋ luntaŋolu la, mu kee laaɲooyaa, kewlu, ka kewlu laaɲooyaa. Bii, moolu ka miŋ ke luwaa ti bankoolu kaŋ taariŋ. Allahu akbar. Bari Ala ye a moyi. Ala buka koronto. I niŋ wo tariyaa le naata. I ɲooɲoori la siloo kaŋ ka naa. Wa min qablu, ko biriŋ nuŋ duŋ, kanu ya'maluna sayyi'ati, keta nuŋ, i ka kuu jawoolu, i ka wo le baara, wo le mu i la ɲiŋ aadoo ti, ka kewlu laaɲooyaa, musoolu tu jee. Niŋ wo le naata. Kurtubi ko, wa kana sababu isra'ihim anna imra'ata Lutin al-kafira. I la tariyaa ɲiŋ, Lutu la musoo miŋ ye a loŋ ko kaafiroo loŋ, biriŋ tuma miŋ na a ye wo luntaŋolu je, aniŋ i la ɲiiɲaa, a fintita, fo a futata i la siidulaa to. Fa qalat lahum, a ko i ye ko, Lutu de, ɲiŋ suutoo luntanni jiitaa yaa fondiŋ kewlu, n nene maŋ wolu ɲoŋ je ɲiiɲaa la. Lanne i buloo wawa ɲoo ɲaato ka naa. Biriŋ i futata. Qala ya qawmi, Lutu ko, yaa atelu n na moolu wo, haula'i banati. Lutu le ka diyaamu ɲiŋ moolu ye de. A ko ɲinnu mu n na saatewo musoolu le ti. Niŋ ali pareeta n si ali futundi i la. Ala ko jaŋ, ɲinnu mu n dimmusoolu le ti. Fasarilaalu ko, ko wo le mu saatewo musoolu le mu. A si ke noo n dimmusoolu fele, niŋ ali lafita i la, wolu ye wolu futuu. A maŋ ke ka fuwo ke i la, ka i feeyaa de. Laa. Hani a tara dimmusoolu, a ye wolu le yitandi i la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ali naa ali ye wolu futuu. Ko sariyaŋo ka a ke ɲaamiŋ. Qala ko ya qawmi, atelu n na moolu wo, haula'i banati, ɲinnu mu n dimmusoolu le ti, hunna atharu lakum, wolu le seneyaata ali ye futuwo la karoo la, fattaqullaha, ali silaŋ Ala la, wala tukhzuni fi dayfi, wala tukhzuni fi dayfi, ali kana n malundi n na luntaŋolu to. Allahu akbar. Koleyaata. A koleyaata i faŋ londi ɲiŋ dulaa to, i ye luntaŋolu soto. Moolu lafita ɲiŋ kuu siifaa kele la. فاتقوا الله, ali silaŋ Ala la, ولا تخزون في ضيفي, ali kana m malundi n na luntaŋolu to. أليس منكم رجل رشيد؟ أليس منكم رجل رشيد؟ A fo kee te ali kono baŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye hakkiloo soto baŋ? La ilaha illallah. Moo kiliŋ te ali kono miŋ ye hakkiloo soto? قالوا, wo tumoo i ko a ye ko, لقد علمت, ko wallahi ite ye a loŋ ne de, ما لنا في بناتك من حق, ko hakka wo hakka te ntelu ye i dimmusoolu to. وإنك, ite duŋ, لتعلم ما نريد, i ye a loŋ ne ntelu lafita miŋ na wallahi. Muŋ hakka le duŋ be ali ye luntaŋo to? Niŋ hakka te ali ye dimmusoolu to, muŋ hakka le be ali ye luntaŋolu to? Ko fasarilaalu ko i ko, wo le mu ntelu maŋ haaju soto musoolu la karoo la. Ntelu be suulariŋ ɲiŋ ne la. Ite duŋ ye a loŋ ne ko ntelu buka taa musoolu la karoo la. قال, wo tumoo Luutu ko alayhi salam, لو أن لي بكم قوة, niŋ a ye a tara nuŋ semboo be n na nuŋ, n si kuu ke noo ali la ka ali ɲori, أو آوي إلى ركن شديد, warante niŋ ŋa sembe tunkuŋo la, miŋ ye a loŋ ko a bambanta. Tonnu, n be kuu jawubaa ke la atelu la. A naata hadiisoo to kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, alamaa Ala neema la m baadimmaa ma Luutu. Wallahi a keta nuŋ a be semberiŋ nuŋ tunkuŋ bambandiŋ baa le la nuŋ. Bari ali a juubee hani kiilaalu moolu ka pisaali. Niŋ a koleyaata, a duuta. A be teŋ ne. أخرجه الشيخان عن أبي هريرة مرفوعا. Bukhari niŋ Muslim le ye hadiisoo funtindi. I ye a muta Abi Hurayra ma, miŋ wulindi ka taa kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam. Baadiŋo, a ka koleyaa le. A ka koleyaa le. Bari kiilaa ye miŋ fo jee sallallahu alayhi wa sallam wo le mu. Jaabiroo naata a kaŋ. قالوا, malaayikoolu ko a ye ko, يا لوط, ite Luutu, إنا رسل ربك, ntelu mu i Maariyo la kiilaa le ti, ɲiŋ dulaa loŋ i ye koyi a ma. لن يصلوا إليك, ko ɲinnu te futa la i ma, buloo te fo maa la ntelu la. Laa, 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 laa. Kana sila. Kana dewuŋ. فأسر بأهلك بقطع من الليل. Funti i la dimbaayaa fee suutoo waatoo doo la. Funti. I ye taa. ببقية من الليل. Niŋ suwo kuuta, moolu dunta, finti. I niŋ i la dimbaayaa. ولا يلتفت منكم أحد. Moo kiliŋ kana kooma juubee ali kono niŋ ali fintita. إلا امرأتك. Fo i la musoo de. إلا امرأتك. Naam. إلا امرأتك, fo i la musoo, إنه, ate kuuɲaa mu miŋ ti, مصيبها ما أصابهم, miŋ ye ɲiŋ moolu soto halakoo to, wo le be ate fanaŋ soto la. إن موعدهم الصبح, waatoo, halaki waatoo, ɲiŋ moolu halaki waatoo, wo mu subaa waatoo le ti. A te baayi la. أليس الصبح بقريب؟ A fo subaa maŋ ke waati sutuŋ ti baŋ? Fo wo janfata le baŋ? Wo maŋ janfa. فلما جاء أمرنا, ko tuma miŋ na n na kuuɲaa naata, naata le mu halakiroo ti, جعلنا عاليها سافلها, wo saate wo, a santoo, ŋa wo le ke a duumoo ti, ka bankoo yelemandi i fee, وأمطرنا عليها حجارة, ŋa beroo sanjinjindi a kaŋ, من سجيل منضود, i ye wo yila naŋ jahannama le. A be bulariŋ ɲoo nooma. مسومة عند ربك, wo beroo, a be taamanseeriliŋ ne, ka bo i Maariyo bulu, Mansa baa, Mansa kallankee. قال الربيع: قد كتب على كل حجر اسم من يرمى به. Moo wo moo beroo miŋ be i faa la, i ye a safee a bala, i ye i too safee a bala. Allahu akbar. Musawwamatan inda rabbika, ko be taamansereliŋ ne, wo beroolu, ka bo i Maariyo bulu, moo wo moo miŋ ɲanta i halaki la, i ye wo le safee a bala. Wa ma hiya mina azzalimina bi ba'idin. Wo yankankatoo siifaa maŋ jamfa tooɲeerilaalu la de. Moo wo moo keta wo kuu siifaa baaralaa ti, a loŋ ko wo yankankati siifaa fanaŋ, wo maŋ jamfa ite Maarii la, a si jii noo kaŋ ne waati wo waati. Wo to, wo Luutu kankeelu, minnu be duniyaa karoo bee la, hani n na Gambiya jaŋ, moolu bi jee minnu ka campaign social media niŋ kuu koteŋolu to, niŋ miŋ be a kaŋ a bula. Niŋ miŋ be a kaŋ a bula. Ala ye miŋ ke Luutu la moolu la, a ko a maŋ jamfa tooɲeerilaalu la. Ala maa n bee tanka la, Ala ye n sutura ɲiŋ daajiko jaw siifaalu la. N be a bula la ali ye jaŋ ne, insha Allah. Niŋ n muruuta naŋ, Ala ye a laɲiniŋ, n si taa Madiyan moolu fanaŋ, Ala ye miŋ fo wolu fanaŋ na kuwo to. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، baadiŋ lamerilaalu, ali be daa wo daa, n be a fo la ali ye ko, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N be Suratul Hud muntadaa ɲiŋ to. Suratul Hud, aw Suratu Hud, ate taata fo aaya 83. Ɲiŋ dinkiraa to aaya 83, a munta, a labanta Nabiyullahi Lut alayhi salam, a niŋ a la moolu teemoo, a labanta niŋ jee le la. Bii n bi taa la aaya 84, wo be dati la Nabiyullahi Shuaib alayhi salam, wo fanaŋ niŋ a la moolu muŋ ne tambita i teema. Alamaa Ala ye a bee sooneeyaa. Naam. Saafo ɲiŋ ne mu kissa wooronjaŋo ti ɲiŋ sooroo kono. Allah subhanahu wa ta'ala be a fo la بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين, ko ŋa kiilaari kii ka taa Madiyanankoolu fanaŋ kaŋ, أخاهم شعيبا, i baadimmaa la, niŋ ate le mu Shuaibu ti, i ko a fanaŋ bota wo kabiila kiliŋ moo le mu a ti. قال, a ko i ye ko, يا قوم اعبدوا الله، يا قوم اعبدوا الله, ko atelu n na moolu, ali Ala batu, ما لكم من إله غيره, manso, batu manso, mansa maŋ tara atelu ye miŋ mu ate tanoo ti, ولا تنقصوا المكيال, ali kana sumandaŋo naasi, والميزان, aniŋ peesarilaŋo, إني, nte de, أراكم بخير, ŋa ali je ko ali be kayira baa le kono, وإني, ko nte de, أخاف عليكم, n be masilandiŋ atelu ma, عذاب يوم محيط, luŋo yankankatoo la, miŋ ye a loŋ ko moo te kana la tooɲeerilaalu naanaata de, a be miniŋ ne bee le la. Fasarilaalu doolu ko, wo le mu yawmal qiyamati. Ko feŋo be ali bulu, ali ye sotoo ke. Ali maŋ suula moolu la feŋolu la, fuwaaroolu la feŋolu la. Ali kana sumandaŋo naasi, ali kana peesarilaŋo naasi. ويا قوم, atelu n na moolu, أوفوا المكيال, ali sumandaŋo, ali fandi, ali sumandaŋo fandi, والميزان, aniŋ peesarilaŋo, ali ye wo fanaŋ timmandi, بالقسط, tiliŋo la, ولا تبخسوا الناس، ولا تبخسوا الناس, ali kana moolu naasi, أشياءهم, i la feŋolu la, ولا تبخسوا الناس أشياءهم, ali kana moolu naasindi i la feŋolu to, niŋ i be a taa la i bulu, juloolu doolu ka wo le ke, niŋ i be a taa la i bulu, i ye a talaa. Niŋ i be a dii la, no, niŋ i be a taa la i bulu, i ye a fandi, niŋ i be a dii la i la, i ye a talaa. Wo kana ke, wala ta'thaw fil ardi mufsidina, ali kana tara tiɲaaroo la bankoo kaŋ, a tara atelu mu tiɲaarilaalu le ti. Baqiyatullahi, Ala la too, a ye miŋ dii ali la, khayrun lakum, wo le fisa atelu ye, in kuntum mu'minina, niŋ a ye a tara atelu, ali keta mu'minoolu le ti. Mbe, a be konoto diyaa la. Ko Ala ye miŋ tu ali bulu halaaloo to, wo ye fisa feŋo ti miŋ mu haraamoo ti, ali ka miŋ taa moolu bulu, niŋ a tara moolu bulu. Bari Mujahidi ko, ay ta'atullahi khayrun lakum. Ka Ala batu, wo le fisa ali ye. Miŋ taa bee ka muru kote kiliŋo le kaŋ. Naam. Baqiyatullahi, Ala la toomaa miŋ a ye a dii alu la, khayrun lakum, wo le fisa ali ye, a ye miŋ dii ali la halaaloo to, niŋ Ala batoo to, ali buloo nooma, wo le fisa ali ye, in kuntum mu'minina, niŋ a tara ali keta mu'minoolu le ti. Wa ma ana alaykum bi hafidin, nte duŋ maŋ ke tankarilaa ti ali kunna, niŋ n si tara ali la baaroolu kanta kaŋ ka tanka kana ali joo a la. A ko nte mu futandirilaa doroŋ ne ti. Qalu ya Shu'aybu, i ko a ye ko ite Shu'aybu, asalatuka, a fo i la saloo, ta'muruka, wo le be i yaamari kaŋ baŋ, wo le ka i yaamari, an natruka ma ya'budu aba'una, puru ŋa feŋo tu jee, n faalu ka minnu batu nuŋ, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha'u, warante ŋa feŋ ke n na naafuloo to miŋ diyaata n ye, innaka, ite de, la antal halimur rashidu, ko ite le mu moo duɲariŋo ti, sabarilaa ti, aniŋ ite le mu moo tilindiŋo ti. I maŋ ɲiŋ fo a jayoo kamma de, bari duŋ i ka a fo a bekoo le kamma. I ko fasarilaalu ye a yitandi ɲaamiŋ, i ko Shu'aybu salilaa baa. Qala ya qawmi, a ko yaa atelu n na moolu, ara'aytum, a fo ali ye a je le baŋ, in kuntu ala bayyinatin, niŋ a ye a tara nte, n tarata daliila koyi le kaŋ, min rabbi, miŋ bota n Maariyo bulu, wa razaqani minhu rizqan hasanan, a ye n harajee, harajee senuŋ na, miŋ mu halaaloo ti, a bota ate Ala bulu, wa ma, yaani, ɲiŋ mu kumoo le ti, a ye i ɲininkaa miŋ na. Ali ye a je le baŋ, niŋ Ala ye naafuloo dii n na miŋ ye a loŋ ko halaaloo la, a ye n harajee halaaloo la, miŋ ye a loŋ ko alhamdulillah rabbil alamin. So, ali n kibaari baŋ, niŋ a tara nte be wo le kaŋ, wo daliiloo koyoo, wo halaaloo, n be wo le kaŋ, n na be moo le ti, Ala ye kayiroo dii n na. Fo, ɲiŋ si saha baŋ, nte ŋa ali je, Ala sookoo kaŋ miŋ be ko jalaŋ batoo, n maŋ ali fatandi baŋ? Laa, nabiyomoo jikoo nte wo ti. Naam. Ka a fo ɲiŋ siifaa la jawaabul, 62, ko, wal jawabu mahzuf. Jawabu shart. So, bari nuŋ lonnaalu ye ɲiŋ ne sabatindi jee ko a kotoo mu wo le ti. Miŋ be ko Zamakhshari, rahimahumullah. Ya qawmi, qala ya qawmi, a ko atelu n na moolu wo, ara'aytum, a fo ali ye a je le baŋ, in kuntu ala bayyinatin, niŋ a ye a tara nte, n be daliila koyi le kaŋ, min rabbi, miŋ bota n Maariyo bulu, wa razaqani minhu, a ye n harajee ka bo ate Ala bulu, rizqan hasanan, harajee la miŋ ɲiiɲaata, a ye halaaloo dii n na, fo n si ali je haraamoo kaŋ baŋ, n maŋ ali fatandi, wa ma uridu, n duŋ maŋ lafi, an ukhalifakum, niŋ n si ali waali ɲooyaa, ila ma anhakum anhu, ka taa feŋo baara, n ka ali fatandi miŋ na, n maŋ ke wo moo ti de, n ka n faŋo yaamari a la fanaŋ, in uridu, n ko nte maŋ lafi feŋ wo feŋ na, illa al islaha, fo dadaaroo doroŋ, n be wo dammaa le nooma de, mastata'tu, n ŋa feŋ wo feŋ noo wo to, n be dadaari kuwo doroŋ ne to, وما توفيقي إلا بالله. Bari n na mantabeŋ, wo maŋ tara feŋ wo feŋ bulu, fo Ala Taala, wo le si n mantabeŋ. عليه توكلت, ŋa n na dankeneyaa, ŋa a sembe ate le la, n tintinta ate le la, وإليه أنيب, aduŋ m be muru la ka taa ate Ala Taala le kaŋ. ويا قوم, atelu n na moolu wo, لا يجرمنكم شقاقي, ko nte waaliɲooyaa, n konnanteeyaa, wo kana ali dunundi ka balaŋ Ala dammaa batoo la. Niŋ wo keta, أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح. Feŋo ɲoŋ doo kana ali soto, miŋ ye Nuhu la moolu soto yankankatoo to, أو قوم هود, warante Hud la moolu, أو قوم صالح, warante Salih la moolu, وما قوم لوط منكم ببعيد. Aduŋ Lut la moolu, wolu maŋ jamfa ali la de, i la tara dulaa maŋ jamfa alu la, aduŋ i la waatoo fanaŋ, wo maŋ ke feŋ ti miŋ jamfata ali la. واستغفروا ربكم, ali ali Maariyo kafari ɲiniŋ, ثم توبوا إليه, wo koolaa ali ye tuubi ka muru a kaŋ. إن ربي, Maariyo de, رحيم, balafaalaa baa le mu a ti, ودود, aduŋ kanulaa baa, a la joŋolu kanu, minnu ka muru a kaŋ. قالوا يا شعيب, i ko a ye ko, ite Shuaybu wo, ما نفقه كثيرا, ntelu buka jamaa baa fahamu, مما تقول, ka bo feŋo to i ka miŋ fo, وإنا, ko ntelu de, لنراك فينا ضعيفا, ko wallahi, ŋa i je n kono moo lanfuriŋ baa le ti, sembe te i la. ولولا رهطك, niŋ a ye a tara nuŋ i la kaabiiloo moolu nte nuŋ i la jamaa moolu, لرجمناك, ko wallahi ton nuŋ, ŋa i bumbe, m be i buŋ na beroolu la ka i faa. وما أنت علينا بعزيز, ko ite maŋ buuɲa ntelu ma de muumee ke. Saafu fanaŋ, i maŋ korindi noo, m maŋ kori i la de. Aduŋ i maŋ buuɲa m ma. قال يا قوم, a ko i ye ko, atelu n na moolu wo, أرهطي, a fo n na jamaa moolu, أعز عليكم, wolu le ŋanaayaata ali ma, i buuɲaata ali ma, من الله, ka tambi Ala la. Ali silata n na moolu le la, ali maŋ sila Ala la. واتخذتموه وراءكم ذخريا, ali ye a tu, Ala tu ali kooma, ka a fayi kooma feŋ ti. إن ربي, ko m Maariyo de, بما تعملون محيط, ali ka feŋ wo feŋ baara, a niŋ Ala londoo be minindi wo la le, Ala be minindi wo la, a ye a bee loŋ. ويا قوم اعملوا على مكانتكم, atelu n na moolu, ali baara ali la keeɲaa la, ali be miŋ kaŋ, إني عامل, nte fanaŋ de, nte mu baaralaa le ti. Ɲiŋ maŋ ɲiŋ yitandi ko a sonta itelu la wo baara jawoo la, miŋ mu jalambatoo ti, aniŋ sumandannaasoo, aniŋ peesarilaŋolu. Ali a fo i ye ko, ali baara ali la keeɲaa la, ali be miŋ kaŋ, nte fanaŋ mu baaralaa le ti, m be keeɲaa miŋ kaŋ, wo le mu Ala batoo ti. Ɲiŋ doolu be i la jalambatoo la, aniŋ sumandannaasoo, aniŋ ka moolu la peesarilaŋolu naa siita timmandi la. سوف تعلمون, a ko ate be a je la, ali be a loŋ na le de. من يأتيه عذاب, yankankatoo bi naa miŋ kaŋ, يخزيه, a be a dooyaa la, ومن هو كاذب, aniŋ jumaa le mu, miŋ mu faniyantuŋo ti, ntelu fuloolu kono. وارتقبوا, ali taa ali ye batu, إني, nte de, معكم رقيب, nte fanaŋ mu batulaa le ti atelu fee, ŋa ɲoo juubee, yankankatoo be jii la jumaa le kaŋ. ولما جاء أمرنا, Ala ko biriŋ tuma miŋ na n na kuuɲaalu naata, wo le mu halakiroo naata, نجينا شعيبا, ŋa Shuaybu kiisandi, ka a tankandi, والذين آمنوا معه, aniŋ moolu minnu liimaanayaata a fee, برحمة منا, wo keta neema le ti, miŋ bota m bulu. وأخذت الذين ظلموا الصيحة, ko wuurikaŋo, wo le ye moolu muta, minnu ye tooɲeeroo ke, ka fula kafoo Ala ma, فأصبحوا, i labanta, في ديارهم جاثمين, i be simbiriŋ i la korodaalu kono, i be ɲokiriŋ, i be faariŋ. I faata. Allahu akbar. Dulaa doo to Ala ko bankoo le jarata i fee. Dulaa doo a ko sayha. Dulaa doo a ko santabaloo le ye i dubeŋ. A bee, ŋa a loŋ ne ko santabaloo kono, niŋ sanjoo ye a fiŋ, sanfeteŋo bi jee. Jarajaroo duŋ fanaŋ mu feŋ ne ti. Ala ka hala. Allah subhanahu wa ta'ala a ka halakiroo ke miŋ na. Almuhim, a ye ɲiŋ moolu, Shuaibu la moolu, a ye i halaki le. Labanta ka ke ko Salih la moolu keta ɲaamiŋ, alayhi salam. Moo si hakiloo tu, Ala nte moo fulaŋ ti. La ilaha illallah. واستغفروا ربكم. كأن لم يغنوا فيها, a bo ko i nene maŋ sabati wo dulaa to, niŋ i si jii dii jee. ألا بعدا لمدين, a tooɲaa janfoo fele Madiyana moolu ye ka bo Ala la neemoo ma, كما بعدت ثمود, ko Samuudu fanaŋ janfata ɲaamiŋ. Madiyana janfata Ala la neemoo la, ko Samuudu janfata Ala la neemoo la ɲaamiŋ. Moolu minnu be sabatiriŋ jee, wolu maŋ kayira soto. Samud, Madiyana keta ko Samud. ولقد أرسلنا موسى, ɲiŋ ne mu Musa fanaŋ na kissa, a datata jaŋ ne. Nabiyullahi Musa alayhi salam. Ɲiŋ ne mu kissa worowulanjaŋo ti ɲiŋ sooroo kono. Ala ko subhana. ولقد أرسلنا موسى, ko wallahi tooɲaa ɲaama, ŋa Musa kii le, بآياتنا, n na aayoolu fee, kaawakuwolu, n na aayoolu fee, وسلطان مبين, aniŋ daliiloo miŋ ye a loŋ ko a be koyiriŋ. A la dokoo bi jee, a buloo fanaŋ bi jee, إلى فرعون, ka naa Firawuna kaŋ, وملئه, aniŋ a la ɲaatonkoolu, فاتبعوا أمر فرعون, i bulata Firawuna la kuuɲaalu nooma, a la yaamaroo nooma, وما أمر فرعون برشيد. Firawuna la yaamaroo nene maŋ tiliŋ siloo la doo to. Yaamari jenkeriŋ ne ti. يقدم قومه يوم القيامة. Alkiyaama luŋo, a be tambi la a la moolu ɲaato. فأوردهم النار. Ka i samba, ka i dundi dimbaa to. وبئس الورد المورود. Dundulaa fele a jawuyaata, i dunta niŋ damiŋ na. وأتبعوا, i ye i bulandi noo markeetel la. في هذه, ɲiŋ duniyaa baluwo to, لعنة, dankoo la. ويوم القيامة, niŋ laakira fanaŋ, dankoo be i nooma. بئس الرفد المرفود, bulandi feŋo fele a jawuyaata, i ye a bulandi miŋ nooma. Ko diiri feŋo, doolu si a fo diiri feŋo jawuyaata, niŋ i ye a dii miŋ na. أي بئس العون المعان. Ko deemaaroo jawuyaata, i ye i maakoyi miŋ na. والعطاء المعطى لهم. Aniŋ i ye miŋ dii i la. وهي اللعنة في الدارين. Wo le mu dankoo ti duniyaa taa aniŋ laakira taa. Miŋ tambita wo le mu duniyaa taa ti, i ye miŋ bulandi nuŋ wo le mu laakira taa ti. الله أكبر. ذلك, wo miŋ jeteŋ, من أنباء القرى, ko saatewolu, i kibaaroolu le mu wolu ti, wo diyaamu la kiilaa ye صلى الله عليه وسلم. نقصه عليك, n ka a saatee i ye ne, منها قائم وحصيد. Doolu bi jee, ɲiŋ saatewolu to, i be looriŋ ne de. عامر قد هلك أهلها وبقي بنيانه. Moolu halakita bari a buŋolu bi jee. Wo le mu قائم، منها قائم وحصيد. Aniŋ miŋ kuntu. Miŋ tumbunta, buŋ ti jee. Ko Luutu la moolu tara nuŋ damiŋ to. وما ظلمناهم, Ala ko m maŋ i tooɲee de, ولكن ظلموا أنفسهم, bari duŋ i faŋ le ye i faŋ tooɲee. فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون, i la jalawolu minnu i ka i batu nuŋ, wolu maŋ i kaari niŋ feŋ wo feŋ na, Ala la yankankatoo to, من دون الله, ka bo Ala Taalaa ma, من شيء, hani feŋ na, i maŋ duŋ Ala teema feŋ na. Biriŋ Ala soolata i la, a ye i ɲafu. Lamma jaa amru rabbika, biriŋ tuma miŋ i Maariyo la kuuɲaalu naata, wo le mu ka i halaki. Wa ma zadahum, a daa maŋ i lafaa feŋ wo feŋ na, ghayra tatbibin, niŋ a maŋ ke kasaaroo ti, aniŋ tumbuŋ. Wa kadhalika akhdhu rabbika, a be wo le ɲaama i Maariyo la ɲafuroo be teŋ ne, idha akhadha al-qura, niŋ a ye saatewolu ɲafu, wa hiya zalimatun, a ye a tara wo saatewolu, dunkewolu, i be tooɲeeroo le la, tooɲeerilaalu le mu. Inna akhdahu, ko Ala Taala la ɲafuroo de, alimun, a diminta le, shadidun, a daa bambanta koleyaata. Inna fi dhalika, ko to de, la ayatan, kaawa kuulu le bi jee, liman khafa adhaba al-akhirati, moo ye miŋ silanta laakira yankankatoo la. Dhalika yawmun majmu'un lahu nnasu, wo luŋo mu luŋ ne ti, moolu be kafu la ɲoo ma, luŋo miŋ ye n ke konti bo. Wa dhalika yawmun mashhudun, wo mu luŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko seedeya luŋ le mu, bee le be maabee la. Yashhadu ahlu sama wal ard. Ko saŋ dunkewolu niŋ banku dunkewolu bee le be seedeyaa la wo luŋo la. Wal awwaluna wal akhirun, aniŋ moo foloolu niŋ moo labaŋo. Ibn Abbas ko, radiyallahu anhuma, yashhaduhu al-barru wal fajiru. Moo betoo aniŋ moo tiɲaariŋo, jawolu, i bee be seedeyaa la wo luŋo la. Alamaa sooneyaa la niŋ baadiŋ misilimoo bee ye. Donc wo le mu de. Wa ma nu'akhkhiruhu, Ala ko m buka a leetindi ka a tardendi feŋ wo feŋ kamma, illa li ajalin ma'dudin, fo waati de, miŋ ye a loŋ ko a be yirikariŋ Ala yaa le. Yawma ya'ti, luŋ miŋ na a luŋo bi naa, la takallamu nafsun, niilamaa kiliŋ te diyaamu la, illa bi idhnihi, fo Ala Taala la duɲoo la, niŋ alikiyaama luŋo loota. Fa minhum shaqiyyun wa sa'idun, kunna kuwolu bi jee itelu kono, kunna diyolu fanaŋ be i kono. Fa amma alladhina shaqu, bari moolu minnu ye a loŋ ko i kunna kuyaata, fa fi nnaari, dimbaa kono de, lahum fiha zafirun. Ko niiji jawu be yen jee, ko faloo la kuma foloo, a ka kuma ɲaamiŋ. Wa shahiqun, aniŋ nii selendi, miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake, ko faloo ka niyo selendi ɲaamiŋ niŋ a be kuma la, a ka kuma ɲaamiŋ. Lonnaalu ye a fo wo ɲaama le. Khalidina fiha, i be tara daamaariŋ wo jahannama dimbaa kono le, ma damati samawatu wal ardu, ma dama saŋo niŋ bankoo wolu be duumariŋ, illa ma sha'a rabbuka, fo i Maariyo a ye miŋ laɲiniŋ wo to de. Wo le mu, wolu be tara jee le doroŋ. Tabari ko Araaboolu niŋ i lafita feŋ mankutu le, ka a fo ko ɲiŋ te wuli la, a be tara la ɲaama le. I ka a fo i ye le ko ɲiŋ be duumariŋ ne ko saŋo niŋ bankoo be duumariŋ ɲaamiŋ. Ko a be tu la le abadan. Ala ye i diyaamundi, i ye miŋ loŋ, i ka ɲoo diyaamundi noo ɲaamiŋ. A ye i diyaamundi wo le ɲaama. Ibn Zayd ko, ma damat as-sama'u sama'an wal ardu ardan. Ma dama saŋo be saŋyaa to, bankoo be bankuyaa to. Wal ma'na khalidina fiha abada. A maanaa mu ɲiŋ ne ti, i be tu la jee le doroŋ, doroŋ. Allahu akbar. M be tanka la kaafiriyaa la. Misilimoolu minnu be duŋ na jee, muuminoolu, wolu le be finti la. Bari kaafiroo, niŋ a dunta jee, a banta. Ala ye m bee tanka. Masha Allah. Zamakhshari ko, keɲaa fula le bi jee. A si ke noo ahaduhuma an turada as-samawatu al-akhira wa arduha wa hiya da'imatu makhluqa lil abad. A si ke noo saŋo miŋ be laakira, aniŋ bankoo, i be wolu le ma, wolu duŋ be tu la le abadan, buray. I te bo la i ɲaama. Wa thani an yakuna ibara an at-ta'bid wa nafi al-inqita'. A si ke noo fanaŋ ka a fo ko i be daamaa la le, a ye wo le yitandi jaŋ, aniŋ ka a je ko, ka a fo fo a be kuntu la le ka wo bayi, wo ye bo jee, a ye a misaali niŋ saŋo niŋ bankoo la. Illa ma sha'a rabbuka, Ko mu istisna le ti, miŋ bondi a kono, wo le mu ahlu tawhid. Woto ali ŋa a kata nuŋ, m bee ŋa baluu tawhidoo kaŋ, baadiŋ misilimoolu. Ala kilimbaayandi, ka bula kiilaa fanaŋ na sunnoo nooma, sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. فأما الذين شقوا, ko moolu minnu ye a loŋ ko i kunnakuyaata, ففي النار, wolu be dimbaa le kono, لهم فيها زفير, niijii jawubaa wo le be wolu ye jahannama dimbaa kono, وشهيق, aniŋ nii selendi baa, خالدين فيها, i be tara daamaariŋ jee le, ما دامت السماوات والأرض, maadaama sanfata worowuloo aniŋ bankoo, wolu be duumariŋ, i be tuuriŋ, إلا ما شاء ربك, fo i Maariyo a ye miŋ laɲiniŋ wo to, wo le mu tawhiidu dunkewolu la fintoo ti, إن ربك, ko i Maariyo de, فعال, keerilaa baa le mu a ti, لما يريد, feŋo la a lafita miŋ na. وأما الذين سعدوا, bari moolu minnu ye a loŋ ko i kunnadiyaata, ففي الجنة, wolu be tara la arajana le, خالدين فيها, i be tara daamaariŋ jee, ما دامت السماوات والأرض, maadaama sanfata worowuloo aniŋ bankoo, wolu be sabatiriŋ, إلا ما شاء ربك, fo i Maariyo ye miŋ laɲiniŋ wo to, عطاء, wo mu soori le ti, غير مجذوذ, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuntu feŋ ti. Wo te kuntu la muumee ke. Ala wo Maari, Ala ye ntelu bula wo moolu kono, minnu ye a loŋ ko i kunnadiyaata, i be tara la wo dinkiraa to. Naam. Ko wo Ala la laɲiniŋo, a tara Ala ye wo laɲiniŋ ne ko i be tu la jee le. Naam. أهل السعادة لا يخرجون منها أبدا، دائمون فيها دوام السماوات والأرض. Maadaama sanfata worowuloo niŋ bankoo, wolu be duumariŋ, wolu be tuuriŋ wo to doroŋ. حسب مشيئته تعالى. Ala la laɲiniŋo kaŋ na. Mansa baa, mansa kallankee. Alamaa Ala ye m bee daa arajanna kamma, a ye arajanna daa ntelu fanaŋ kamma. Ntelu minnu be ɲiŋ lamoyi la, aniŋ minnu be a lamoyi la, aniŋ misilima dunkewolu muumee bee. فلا تك في مرية, kana tara sikoo kono, مما يعبد هؤلاء, ka bo feŋo ma ɲiŋ moolu ka miŋ batu, ما يعبدون, i buka feŋ wo feŋ batu, إلا كما يعبد آباؤهم, fo ko doroŋ i faalu ka batoo ke ɲaamiŋ, من قبل, biriŋ nuŋ, i be wo loo batuu kenseŋo, i be wo le nooma jalaŋolu to. وإنا لموفوهم نصيبهم, ntelu duŋ, a ko ate baa i la, wallaahi m be i joo dii la, i niyoo dii la i la le a timmariŋo, غير منقوص, a maŋ ke naasi feŋ ti. ولقد آتينا موسى الكتاب, ko wallaahi tooɲaa ɲaama ŋa kitaaboo dii Muusaa la le, فاختلف فيه, i ye ɲoo waali jee, ولولا كلمة سبقت, niŋ a ye a tara nuŋ kumakaŋ te, miŋ saabanta nuŋ, من ربك, ka bo i Maariyo bulu, لقضي بينهم, ko wallaahi tooɲee kiiti, tonni kiitita i teema, وإنهم لفي شك منه مريب, ko wallaahi itelu, i be sikoo le kono, ɲiŋ kiilaariyaa to Alkuraanoo to, i be keeri keeriliŋ, وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم. Ko wallaahi ɲiŋ moolu, kiliŋ wo kiliŋ itelu kono, muuminoolu niŋ kaafiroolu, i maŋ i la joo taa foloo, لما ينالوا جزاء أعمالهم. I maŋ i la joo taa foloo de. Bari ate baa i la, Ala be i joo la i la joo la le a timmariŋo. Naam. وإن كلا, ko kiliŋ wo kiliŋ ɲinnu kono, muuminoolu niŋ kaafiroolu, لما ليوفينهم ربك أعمالهم. Ala maŋ i la joo dii i la foloo, bari a be a dii la i la le a timmariŋo. A be i bee joo la le. إنه, ate Ala de, بما يعملون خبير, i ka feŋ feŋ baara, kuu kotolonnaa le mu a ti wo la. فاستقم, i si loo ye tiliŋ Ala batoo kaŋ, كما أمرت, komi i ye i yaamari ɲaamiŋ, ومن تاب معك, aniŋ miŋ bee tuubita i bulata i nooma, i bee fee, ولا تطغوا, ali kana danna tambi de. Ali kana danna tambi. Ali kana tooɲeeroo ke. Innahu, ate Ala de, bima ta'maluna basirun, ali ka feŋ wo feŋ baara, ate mu wo jeelaa le ti. Wala tarkanu, ali kana tuuku ka jenke, ila alladhina zalamu, ka naa moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko i ye tooɲeeroo le ke, i ye fula kafu Ala ma, fatamassakumun naru, dimbaa si naa ali maa. Wa ma lakum min dunillahi, a maŋ tara atelu yeŋ Ala tanoolu to, min awliya, biriŋ loolaa kiliŋ ti jee, thumma la tunsaruna, wo koolaa i te ali maakoyi la, i te ali maakoyi la. Wa aqimis salata, ko saloo londi, ite Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, tarafayin nahari, tiloo kara fuloo muumee bee la, wa zulafan minal layli, aniŋ suutoo waatoo doo, sutiyaata wo la. Sutiyaata suutoo waatoo doo la. Wo mu fitiroo niŋ saafoo ti, tiloo la ɲiŋ kara fuloo, subaa niŋ salifanaa be kara doo la, alansaroo be kara doo la. Innal hasanati, ko kuu betoolu de, yudhhibna sayyiati, i ka kuu jawoolu samba le, ka i tuutuu. Dhalika, wo miŋ jee teŋ, dhikra, wo mu kawandoo le ti, lidhakirina, moolu ye minnu ye a loŋ ko i ka kawandi ka i miira. Wasbir, i si sabari, ite Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa inna Allaha, kaatu Ala Taala wo de, la yudi'u ajral muhsinina. Ɲimmaa kelaalu joo, Ala nene maŋ wo fili jee kenseŋke. Falawla kana minal quruni min qablikum. Niŋ a ye a tara nuŋ a tarata fulaŋolu to, minnu tambita janniŋ ali bi naa, ulu baqiyatin, toolu doolu, yanhawna anil fasadi fil ardi, minnu ye a loŋ ko i ka tara fatandiroo la bankoo kaŋ, tiɲaaroo, i ka tara fatandiroo la, tiɲaaroo la bankoo kaŋ. A fo, moolu te soto la baŋ, moo doolu wo mantoolu to, minnu ye a loŋ ko i tambita janniŋ atelu bi naa, i ye hakkiloo soto, i ye ke moolu ti, minnu ye a loŋ ko i ka fatandiroo ke ɲiŋ moo jawoolu la, i kana tiɲaaroo ke bankoo kaŋ. Illa qalilan, fo mundiŋ, mimman anjayna, moolu to minnu ye a loŋ ko ŋa i kisandi. Bari mundiŋ itelu kono. Naam. Wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ye fatandiroo ke kuu jawoolu la, ŋa wo moolu, ŋa wolu kiisandi le. Ŋa wo moolu, ŋa wolu kiisandi le de. Ka jaŋ moyi le. Falawla kana minal quruni, a fo a te tara la fulaŋolu kono minnu tambita, min qablikum, janniŋ atelu bi naa, ulu baqiyatin, moo toolu doolu, minnu ye a loŋ ko yanhawna anil fasadi, i ka tara fatandiroo la, tiɲaaroo la, fil ardi, bankoo kaŋ, illa qalilan, bari fo domondiŋ, mimman anjayna, moolu to ŋa minnu kiisandi, minhum, itelu kono, wolu tara nuŋ ka fatandiroo ke i la kuu jawoolu la, i be miŋ baara kaŋ. Minhum, itelu kono, mimman anjayna minhum, ka bo moolu kono, ŋa minnu kiisandi itelu kono. Wattaba'a alladhina zalamu, moolu bulata feŋo nooma minnu ye i fula kafu Ala ma, keta tooɲeerilaa ti, ma utrifu fihi. Wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye fula kafu Ala ma, wolu minnu ye a loŋ ko faŋ nii diyandilaalu le wolu ti, i ye niyoolu diyandi miŋ kono, wo le niidiyaa kuwolu, i bulata wolu le nooma. Wa kanu mujrimina, i keta junuboo jurumalaa ɲoo kannaalu ti. Wa ma kana rabbuka, i Maariyo duŋ maŋ ke, liyuhlikal qura, niŋ a si saatewo halaki, bi zulmin, tooɲeeroo la, wa ahluha muslihuna, a ye a tara dunkewolu mu dadaarilaalu le ti. Niŋ a ye a tara moolu bi jee minnu be tooɲeeroo la, bari moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko dadaarilaalu le mu, niŋ wolu le siyaata, niŋ dadaarilaalu betemaalu siyaata, jawumaa ti, Ala te halakoo ke la de. Bari niŋ tiɲaariŋo siyaata, tumoo la yankankatoo ka naa. Niŋ a ye a tara saatewo dunkewolu keta dadaarilaalu ti. Doo baatu. Fo walla wo Balafaa miŋ be jii la wolu kaŋ, a si naa jii ɲiŋ doolu kaŋ. I si a je i bee si kana. Ali na moo kendoolu siiɲooyaa beteyaata. Moo kendoolu siiɲooyaa beteyaata de. Niŋ n maŋ kendeyaa, ŋa a kataŋ ka tara moo kendoolu kono. N si daajiko kendoo soto i kono. N si tankoo fanaŋ soto. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee tanka. ولو شاء ربك, niŋ a diyaata i Maariyo ye nuŋ, لجعل الناس أمة واحدة, tonna a ye moolu muumee bee ke mantoo kiliŋ ti, jamaa kiliŋ, a bee be Ala batu kaŋ, ولا يزالون مختلفين, bari i te foɲo la, i be ɲoo waaliiriŋ doroŋ, i be tara la wo le ɲaama, إلا من رحم. إلا من رحم ربك, fo i Maariyo a balafaata miŋ ye. I be diina kutoolu siloolu walaŋ. I be nooma doroŋ fo Ala neemata minnu ma, wolu le be kiilaa la sunnoo nooma, صلى الله عليه وسلم. ولذلك خلقهم. Ala ye i daa le, labaŋ si ke ɲoo waaliyoo ti, kunnadiyolu niŋ kunnakuwolu teema. Zamakhshari, Tabari ko, puru ɲiŋ kamma la, ka i bo ɲoo to, i ye waali, i te ke la kiliŋ ti. Kunnadiyolu niŋ kunnakuwolu, i te ke la kiliŋ ti. Wo le ye a tinna Ala ye i daa, a si i bo ɲoo to. A si i bo ɲoo to. ولا يزالون, i te bo la ka i fata, مختلفين, i be waaliiriŋ diinoolu to taariŋ taariŋ, إلا من رحم ربك, fo i Maariyo neemata miŋ ma. Wolu le be kiilaa nooma, صلى الله عليه وسلم, ali m bee ŋa bula Muhammadu nooma. ولذلك خلقهم, ko wo le ye a tinna Ala ye i daa puru ka i bo ɲoo to. وتمت كلمة ربك, i Maariyo la kalimoo timmata, لأملأن جهنم, ko wallahi jahannama, m be a fandi la le, من الجنة, ka bo jinoolu to, والناس أجمعين, aniŋ moolu to, i muumee, i be bo la wolu le to de. Ala kana nte doo bula wolu kono. وتمت كلمة ربك, i Maariyo la kalimoo timmata, لأملأن جهنم, ko wallahi jahannama m be a fandi la le, من الجنة, ka bo jinoolu to, والناس أجمعين, aniŋ ka bo moolu to, i muumee bee. كلا, ko kiliŋ wo kiliŋ, نقص عليك من أنباء الرسل, m be saataroo ke la i ye ka bo kiilaarimoolu, i la kibaaroolu to, ما نثبت به فؤادك، ما نثبت به فؤادك, n si i sondomoo, n si a sabatindi miŋ na, وجاءك في هذه الحق, a naata i kaŋ ɲiŋ to, tooɲaa wo le naata i kaŋ de. Ite Muhammad صلى الله عليه وسلم. Kissaalu minnu bee tambita, ŋa ko tooɲaa doroŋ wo le naata i kaŋ jee. A maŋ ke moolu la kisasoolu ti. I be a lafaa la, i be a talaa la. وجاءك في هذه الحق, ko tooɲaa wo le naata i kaŋ kissatoolu to, وموعظة, aniŋ kawandoo, وذكرى, aniŋ miirandiroo, للمؤمنين, muuminoolu ye. وقل للذين, a fo moolu ye minnu ye a loŋ ko, لا يؤمنون, minnu te liimaaneyaa la, اعملوا، وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم, a fo moolu ye minnu te liimaaneyaa la, i buka liimaaneyaa, ali baara, ali la baaraɲaa la, ali be miŋ kaŋ, إنا عاملون, ntelu fanaŋ mu baaralaalu le ti de, m be Ala batoo la, Ala ye n yaamari a la ɲaamiŋ. وانتظروا, ali taa ali ye sii ali ye batu. إنا منتظرون, ko ntelu fanaŋ mu baturilaalu le ti, m be a batu la Ala be miŋ ke la ali la. Walillahi ghaybu samawati wal ardi, sanfata worowuloo tuŋa, a kulloo, a be Ala le yeŋ, aniŋ bankoo. Ilayhi yurja'u al-amru kulluhu. Kuu mu kuwo ɲaa muumee bee, i ka a bee murundi ate Ala Taalaa le kaŋ. Fa'budhu, i si ate Ala batu, wa tawakkal alayhi, i ye i la dankeneyaa sembe ate Ala la. Wa ma rabbuka, i Maariyo maŋ ke, bi ghafilin, ɲinalaa ti, amma ta'maluna, ka bo feŋo ma ali ka miŋ baara. Suratu Hud. A fanaŋ danta jaŋ ne. Ala ye kayira wo kayira fo jee ɲiŋ sooroo kono, duniyaa, laakira, Ala maŋ a dii la n niŋ ali bee la. Mantooroo mantoora, niŋ a fota jee, duniyaa, laakira, Ala maŋ n niŋ ali bee kiisa la wo la. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.